Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu maito ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatano narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia osigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwigira lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bwe lesson seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bago ntona Erieta Suarez. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Wakiro yo mintone anosia sole ase kwabukire namanyene nganya sawo beromya asobogima bwao okobokiribya naenda okoereri tukoligia likoro kulia lero manika okwa na iganga lero kora igweri liogiriane toko ngenkoro yao bono litukulia lero nyasaye gakobokirie kwegure liogiriaye kwabokire mbaroro baigwiri liogiriaye nyasaye bako ngechinkoro cyabo tibaboka lakini aye kwabokire wakorerengana ligia bono byabo naenda sokugure biseli byao kongalibaga nyare bokwana
amona enkoro yao nyare gukwana muno muiko nyare gukwana muno bugima bwao nyare gukwana nense yao eri ogotara nero asinginchio mugasobono njasa mareta pastor Jafet ageta ngo kwarigania asama sababona mwambiga nganya saa wito anyara ko bako gutangana asikirige onse ogokora asigase yonse ogokora asobise yonse ogokora asikibarwa kende yonse ogokora nano zazo jokorega siama bokao nigonta eteko bananga nyasaye bemegando legoro mono anyara ko bako gosesenia naenda gutangana asikira lingana ekiagero manyetenga abantu mbaroro babukire bono mambia baichire nobo jeuri kero kende baichire nobororo kero kende baichire namangana makomu ekiagera abakore deligori yabo igoro litukuri yarete bobe masaragata bakarara bo bate birengere libibe lakini ayamo nainje kero kende kwa bokire kibuyebete amangana aigoro bono igoto kwana igoro ya mangana rero nigo gukubana ngari litukuri yao libe ligiya litukuri yao libe no morembe litukuri yao lichurwe na manyinga Yesu Kristo lichurwe na mugotanganirwa kwa monene Nyasaye agotangane atumerire ikariaye ligotangana asikirege ntogo chigokora egere gukwira na marogoba otebenge kena masawari twasaba mambia akorire gasi na Nyasaye wito bwanchire onye kibwegere tenga mangana yega nigonda getoire birengerio egere tinyare ko mutomo wa komonene na komonene ngambi ya mono na komusasima na komusaba ire birengere bono iga nkorae eri toma ko musaba Nyasaye tata bimeganda omotongi gorona ense na byose biro nigo twachira sole asiginche bambega asokoli bakeli etali yao na kuliyobona asiginche Nyasaye tweke iri asobose bwao asiginche watolendiro gotukubutambe nende watobokire biro binga bunebiga wakolera mayanya sawito watolendire kera mbarora abange kero kende bataboke mambega kole nenje amuno murigerio yoiga twabokire Nyasaye nigo twetanganira asobose bwao kero kende naende twasabire ngotorae oto muiko chenu onyareka bakogotora otolende titoso samatemu kulene ya sawito tutara sobuya bwao nasobone bwao tata kabamo naintwe asiri tukulia ito ekero tokogenda kero kenda abantu mbaroro Nyasaye asimambega nabasabire bakogenda asebi barwa byabo abandi bakwenda cyo bisikuliye gasi abandi bakogenda asemi gondo yabo abandi bakogenda asebi asara byabo Kristo nababekira samabokao barae nendo barokeli kera Nyasaye uchinongo babera tata marako banandika tukumira na nyumba omana tuli bakere taliao na kulyobo nene sese ni abana baito sese ni kifamilie chaito sese ni Nyasaye yitugo chaito sese ni biasara byaito to sene kero togo soka Kristo sene ndekara to kwerana tigende talio liego bonene ekiera ngorara manane ngorora makumya nigo twasabira yega to semeretie obuya bwao nobone bwao mbo basigatikati yaito tumarire ekali ya Nyasaye tolito bwato koboko tumomo iko Nyasaye to nyaraka gogotora turusia sebito mone bitogo mera Nyasaye to tuatanane kurwase bali bakurikia magimaito tuatane Nyasaye kurwase cyari cyakerengenjo tigo nobone bwao bororekane bora nigo narairo mutega murigerio yoiga inga Nyasaye to onyaraka bamonere asikira lingana na asikire kerengelio nigo nasabire semerete obuya bwao nsio bya namanyika Kristo Yesu mutulito na asabire byamono Kenya sauto agosesenie soka no bya Nyasaye tata nobone bwa Kristo bo bamonaye jero morandia Jafet ageta mumanyi koro happy church suneka egotoka alio mochio kisi Nyasaye ito agosesenie shalom shalom enda na amani ya Bwana. Iyi ni Soko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Bweta Single Soko TV emambia bono kalitenga anosia sori na ndino kusaba kwanenga kwa bokiribia
ko bwatemero byawe yugo chakalitko litko lya leo nilitukule Jumani mete mwanjito mulgede no bwatemero byawe litko ko no gusaba kwanenga announce ya sole kwa bokire bya nandi no bwate emero byawe chako ye chakia senche yabene otambeta gotebangane chiga kindi cyo gotema kigarando chino mwaka oisire ko era kuri no mwanjito mulgede announce ya sole kwa ebisio biri tukulia lero nganya sae abe naye witira alingana li morandito nandunyo nya sae asobogma bwago butambe ekera okora engeri yago sokera wikirania engeri yago yobogma wanjito murigiria kwaligania somoro biri soko bwakire tunya tokosanga butambe tawatera twamanyania twasemania emabibune iga litukulia lero wanjito murigiria metinga litukulia igoro nali ngoro kulindi litukulia lero nondiga iganya likingusanga naye tunyale tosemania buna butambe kirege tasengia soko TV morobene soko bwakire buna butambe omanjito mulgeri yeterane ndera ndemo Mancho mulgeri ne nchenkoro ku Innocent Onyango mbiya mona sema mbiya bono nande ngo kwaligania eliyo nyarko bago goswaso murubeli tonyarko batokoranga twanyarko batogo sugumali tukeli Diana lero ne chitaliki sano mutinyi 12 mwaka w'ikirubere 2025 niko bono tutigalitia matuke 20 mwana Yesu Kristo iburu akiogendrete kurugoro mbiani kwa wenire biyago se ego kwa igwa ngachintetere chia majiri gokora emirimo yaye kwa minyoka gocha lero na igwa ngambiande nondige kanya ngosanga no murigereria okay na intuno twalenga kurugoro murigereria goraga gusabira agatebo wene bwangoirane kumbe speed recovery nere kurugu speed recovery mibere itotubwate chinga kichinda makuba na bagochicha na bokonyoranga tuigwetibiya nande yabeterelinga kwaragenda kwaraenda umutimoko Dayano iranire na senchira yobukira no mwancho muri lero ngo atabene litukuliye ijuma manyete ndiritogateba nga bono eliria yogotimoka liya ikire ngangelire masama tukali atano na bero gusaba okubaraya se iki kwatebeli na liyo yogotimoka bono aikire atabande mbale tokobara atano na bera aerera lero ijuma abaislam baro bakobara atano na bere aerera mambi nande bale bakubarata nabera ahera litukuliyo mukubyo go mwancho murigeria senchira yabana togotebinga swaso murubili no goswaso murubili no kunyara ko bago kogenda sensemeli yo mtandao Facebook kunyara ko bago to follow mbiya monasi muri mwenda te gutubwatia nana bakogenda sensemeli nero ya YouTube kunyara ko bago subscribe ensoko onyara ko bago kogenda gali eswaligete live no konyora e link yo kotorokia asema mbiya bono so kunyara ko bago koremere ngali to nana tubago tobeto kwana naye asenchira weekend na mono buna twagotebiri Friday yeli tukulia lero Diana goteba ngokwirene linya saimbi ya mono asekeli yakolire nimanyete chinga kichinyinge litukekera lya bere bune lya lera abantu okonyoranga ali bagoteba ngabono twikire tuchiwakira umubera santi kindayano tebire irene linya saimbi ya mono abo kwakira umubera santi lakini kumwakira mbia mono ko bwatinga kiko okoyakira ngambia mono ko abantu nkorara bali batimuka tote bangani litukulia la salama okay yuko chikotimuka Biya kege mwancho muligerelia namba ito ya studio nigere 0788666663 namba ito gere 0788666663 mungina bweski mukorwali asesemeli ya Keumbu good morning nande numate naroro kurukungu munyakiro gubwechi kamati nera namukwanire balimanya tabaswati bali bale ngoro igoro muno talenga TBT ego twinyorete ngachinga gitwale kubugulia chibando go chieskuru chisambire abandi bagante bingenga kiye nali abachweli bachiete meru bagacha ne Panasonic bona chigona go bwiye binyoro kire dinjire cyali ko rukuchisoni cyaleta twe bantu bagachire bachweli meru bachichana kiro cyo nande twatebetanga nabo twakiresi migo cha studio twanyara ko bato koigwa semambi abona watote batatu boka baboke twakorera ndo choyo monaro soira Diana tyaturamo iguni ngoyo kale ngoyo kale ngatebigora kinende ngo chale number 07855570 number itere tinatebire nga mwancho muri 0788666663 number itere 0788666663 elitonyal ko batogo kwana naye asema mbia bona tatebya soberete Diana ko rambara bara lirenga wairane allo nsoko bwakire wakire nsoko TV ningo kwano yo oyiro gwana nene linyabuto oru Kisumu Kisumu ere Kisumu mbiyere twara abokire nalibiya
Da kana ino bu abo kirabu si. Twabokire ntu Nairobi tole. No tukari gukwana kurwa. Ai gona ribuya na njembi hande. Soko mbiye ko bwatabu. Soko bwate kiria Kisumu. Aya turabatatu bano. Ngo turamuga komito cyane soke mu kiyondi. Omu no minto abigari na moto lieko. Na rugo ya na moneno korokwa musonchiri. Biya mono mambingia. Aya. Soko bwakire uyo nere ngubwata bweko chaka osabaliwe semo yo mtandao. Soko bwakire. Wakire. Ningo kwano emambia bano. Ndo mavyondari ko nyumse mocha sauti mugirango. Aki abantu baminto sauti mugirango babokire. Bandu babokire buya. Nalibiya sana. Turabatatu boka. Akwani riyo kumwanu mintore ga urwa i Nairobi ogoro kwa Oroso. Akwani noyo mintonere cheria orinyagitari kenero ngomoteria gwene bwango. Sayengo korare boigo. Omwari ongwani mwanu mintore nyako ibari ogo kuperisi barongo. Biya mono, asante sana. Abo kuru South Mugirango wono tuamanyire Kisumu tuigule South Mugirango bakwanire torango bali asensemo yo mtandao asensemo yo mtandao manchito mulgeria ndo jejerwa kirwao tebanga morning and happy preparation day kurangumba bana Beren Kingdom Weekend Soko TV na Diana and Innocent kuika Kanyimbo Mwakege Village na Bible bane Ben utebana my husband Ben na bana baitu Mazdiga na Maktodak na Brighton na bana ba Minto Bonsi na mashabiki wote pamoja na watangazaji wote wa Soko TV watu wale ligi tukoligia tokote ba Nigeria kiributu wale tukoligia Jessica Morao teben Soko Bwakire following ama igaguchia saba na babe ngagitina ba yargo teba Lindsay na Griffin litukoligia aintie watu wale tukoligia nere Jessica Morao Abega wateba Diana, God's grace is sufficient to his children. Karibu na nde tusange ama asante sana Jeria. Nabego Beatrice Rutei awateba Gekonge Bukeira na my husband Thomas Negatia banda tebiri basomi umorobero bale Abuga by Bifon and Robert Evans Joyri Ombogo Achiki Robin William Sababu nabego Arisa Moda igati china nyango chia Keronsen echindo che chigoska chibura bagonkonya kwera nande na inchembaligerelia bukwatebira semambia bono asitogenda togote umwancho muligerelia semambia nigo kunyaraka bawo twakiresi imigo chagaiga ase studio patatoboka na bugotura 0788666663 mwancho muligerelia isano na monigo chire isano semambia bono bokunyaraka bawo totomera ujumbe yago totebia soberete ilitonyaraka batoko genda sobwa mona nemono tonyaraka batoko ranga kiegwenerete rango bali basoire sesemo ya WhatsApp na buranyore basoire ororo togendete kuyaligani na inchendoche igegendete kuna kuira chinga kigaiga togoteba ko Lord ndoche Charles Lwanga otebano ali miyomorobire na ndobokire nere Charles Lwanga mwalimu Charles Lwanga from Nyamira County Kenyerere basement area well tuned in Friday edition ndani ya show Lavi Kwambuka Baboke Sylvia Mora Weldon Nyaore Jacqueline Kwambuka na bego Rafael Miskwa gotebanga baswa somorobiro na bego Lawrence Kurasi semo chia maseno nera gotebanga no alime yomorobiro abwatete bwakire biya kurwanyago Nyangoli tutumasaba Nyamira County nere Madam Pauline Mora asante sana nabego Bernardo TV oteba Ensoko TV friends from Minnesota Kawangware no arime yomorobiro no kunyamba na oteba na Kuru City Slams Club tuko tuned pamoja na Doris Kwamboka o emambia bono Julius Nyamunyamu Pascal Nyambane Kirani Dennis Edwin Ombaye nabego Amos Kamori omwana zilizopendwa Jomo Bernard Salomo Nyoni nabego ndoche asense moyende nere enengo yokiba hotebanero ali miyomorobiro kurasisemo chiria chia Nyamira City kitoto masaba na familia yeriso Kimanga tokea Bundo kibirigo Bundo mabingwa Team Strong First Lady negatia bande banyarba guswa somorobiro Soko Bwakire babigo mwanchito mulyango kunyulinga na watara sense media Facebook live mune Soko TV na bukunyara ko utumurwa kala uso ujumbe yago weka sense media YouTube utobekire kerengero kyagoro na boigo na kioli ri ukoli yago se ekerengero kyago tunyare to sanga tugende kumanya ni mwanchito muliri kyara lichinga kicyamambya
nechiga chine na ntogosemani kira twateire ng'a nechiga chiria abange be yariganiti guchaka guchengira ritkuria bori gutumoka abandi kwegokia enchira yemo enchira yindu mwanchito murigereria simambia bano mwanchi murigereria na twagatebire go kunyara kabagoso asumurubiri tonyara kabatukubwaterana nindoche bali bagendete kaba na into asemambia bona sensemeli ya YouTube nindoche nsoko bwakire. Welcome back Diana, following a happy preparation day. Help me wish my mom Salome Kemtobwi quick recovery. Eyo na yeguri ne yakuri nyumba. Diana watebi karibu sana. Asante sana. Ososo. Nano. Nano mono mwatebu na litkulia lero chinsemo chiagusi. Mebere bono nyali kurusi ku chinsemo chia Mombasa yaruseti ku Nairobi aiga. Litkulia igoro. Abande mbaruseti ku rwa sensemelia yechi nyagitali chirichire chira sorogongo rwaito. Ne mono togoteba pole sana guchia se chia mate chionsi ipi elio munyari kaba mokonyora okwaga to komonene chinga kichi chubo kendu ekagera ekera gwasiririo mwanchugo Diana agekoba libere abekoba obokendo abanene sana bagoteba nga chinga kichinde abatogocha gokore mina botota manyanki ogwetera lakini ekera umonta etero mochando yu aliako manyanga nkikimine tiko twaro mochando monene bunoyu ngolende semambia bono mwancho muligeli kwa niaba yabali bonsi ipi babwato mochando bagwetera chinga kibune chiga tokonyara kabatogoteba nga pole sana nimanyete murali nare ulege sa okuru kwa Janet Meroka musbati mwa banasirete okuru kwa Selieta Caroline Nyaboke Meroka mwana musinyo sirete igoromba bwate nande nkokora alengese chikosoli chirichio koegia kwa niaba ya Nsoko TV togoteba pole sana guchia somo chuyo Meroka. Actually twasomete ne sister ya mwabo Janet kera twalengenera secondary school umwana oyo galenge magega ake sana kera umwana mukagosira koba umuchando monne sana ni mateke nyorokie mbaro chinga kiechi tikoba bwate amariga manene kuruga Nsoko TV twatumire n'intwa magomba itogochia senga bineyo dechi amate chinde chionse chiri chigendete mirobili yokoranga banyare kwa bako ni abancho babo litukulia lero tukubasabira nganya sai abaye obuye bwaye. Diana lende bona twarate biriabu nande nabere igobono gusima ate bachi twakaigwana bagateba ninga totagetekiro mundu litukulia ali gusasi matoke kanisa bakaigwana ngatigwe mirobili ya era chuma egere bali bakogenda sabatu bagenda na bali bakogenda litukugete bakorake bagenda igase enyenche kamine yo twanyara ko batogoteba nga Nyasaye naroro chinga kichubukendo nindo cheila rimosio magoteba kurwo kankemi wikaliyo manga keroka bwa kiribya nindo che Kevin Kombo kurwa bwo mwagamo agateba ejene ya Geita live watching Eric Kibwage kurwa chinsemo chirichia kiamirega kiagamare soko bwa kire kurwa igale niko ndani na my lovely wife Victoria Kirubo nabo igasaga teba bana Harriet Brian nabo igana abantu bonsi P igale batwale litukuligia mbuye mono naye twara litukuligia asibali mogenda tego soime yo murubili asemambia bono togenda takuligira linganga kitugonyara kaba tukwaga na buneke sakuna koranga twachire busio na anamono bunaraga tebi mwanchu muligili nigo kogenda sensemeli mtandao unyara kaba kogoto tebi asoberete esemambia bono namba ito studio nigere 0788666663 ilitonyara kaba tugukwana naye na ndogo turabata tuboka twaigule kurua sensemeli ya South Mugirango tuigule kurua semo ya Kisumu nabo igo twarorire bali bale kurua chinsemo chirichia mache ngumbu bone county ya Nyamira na Kisii ntoganyete simia ya Moyoka. Diana lingana limwe muno bwatese bambia bono ni bwaterire very ready ni very ready okay bone ndabo gotomanyinga ningi kelitubwene tego kora semambia bono sawa nande nkunyuri omurigeria ngari tukerire ijuma bandi bateba nga niritukurio kwegokia ndoche abasani bana baontinga yaya niritukurio kwegokia litukurio ijuma kyare togotimoka ndaitemba inyuri nga kero gotimoka nekero kwegokia ikintu kitoteba nga responsibly sawa kuri no mwanjito omurigeria katoka genda siringa reitorie mwamuri litukurio lero lingare turi mwamuri gotebanga omuchando toyo asabasani batari gokonya muchando toyo asabasani batari gokonya omuchando naye ogendere tokonya abasani bunabo muchando toyo asabasani bali batari gokonya omuchando ni nayo ogendere tokonya abasani bunabo olende tuigure ngaki
abantu togenda totebo n'umusani one tankonyete kana bwato muchando tali umusani ubwate naye kwa mukonyete sechinda buranyoro bokonyi buri tabuganete na bwara nyo nabuganetie chinga gichinde balata banga na igubate abangonye gokonyore skuru yago nengaho ne yane chengo chenje kibati ningo tangazire tinge skuru yane ne yago ne yemo no tuguitanira bwese skuru Kiratinante yo chenchire skuru ngotaka tebeti kiagarancho konyonte na motebeti na machiko ngoro kingango gedale ejichinde chiguru kwichi abanyene na motebeti nge skuru tuguitanira ne reye skuru deteyo skuru dere gaboro na otuguitanira igasema mbia bono mwancho muligereri go kwigure ngaki musani chinga gichinde kera kwa mokonyero kuruko musani dando chikubuli ngakinje ngamakonya tangonya timo chando taliaye chenchi skuru ndaitu mwanjito muligeria kera agosoma ringana ituri mwamurira se screen yae usase simi yae gagwo machito muligeria kera bali Facebook ngo nyora bali YouTube ngo nyora rekero ya se screen yawe boy konko nyora ndaitu bo bolinga nimbo ato musani kara ligeria basani bali bagobwate bonsi oba group abe your best friend abe no muiboli abe no musani abe ne amate yao ebulinga nimbo ato musani bako be amate yao ekera kwa bakonyira bantaba ngucha bali bagokonya nalyo lati kuna kwiboli amaswali amangi busani mbororo busani bwabikire negare byumbe byacha egaro busani banyorete mboko nyarekana maete musani ona narugurgu Josephat Mugusu Michael maete nere gari chinsemo chia gusibona igachiete nere ebirero bune bitwale gukwana katebanga pole sana igare gonte binga busani mbugate garama wate garama gonte binga innocent obusani n'umuzigo okobugulia yenga buno kobugolia omuntu onyare kwa bagokoraga kwa yare kwa bagokoboikia sigeteigo keroro busani n'omuntu gete na bokoranga kwa nyare kwa bagokubwaterana na koranga yabwene ire litonyare kwa batokoranga gitokogenda busi moncho muligereri nindo chega iga oyo mokoro kwanga Rogers Nyariki kurwa chisemo chia Amsterdam Netherlands nonde watching live and Soko TV amaiga gochimwate ya family igina itambe bosamaro Nyamira County na amashabiki bonsi mbiyamono nindo chega igajeria kirwa atabanga to you all nindo che gairanilie weekend yengiya gochia asaba gusiba itobale Barin buna Jason Masita Robert Mosoti and his wife Gladys Orenge kwa nindo chichia minyokire iga kwamboka na kara igogo kwaniwa maybe kwamboka abantu ba kianko na banda bange batwale litukoligia oyonjeria kirbo gatebanga community ne karalia ekorukunga ya Baharin yabagusi nindoje Shabana Thika Road branch mbiyamono kurwa se oro sagyoruru wa Thika Road ababono iga eikedi ngarete timati go se mupira ngusio kale dan nante betige ntogetenka moboli igor nande Daniel na gotegerenga weekend yego se Shabana gego jigwako mupira ale gotegero batera gete akabugi nabwate jiafoni gete umwanchu muligeryo mungwano lito gochoka reji sport ya chigosori ogurugudani umwaga igoroga ari kubugisha bana chingero chirichia chitelire chigotoge nge weekend yesekale Prince Nyachoti mukaya gataba good morning and happy members day to Diana Bindemo and Innocent Onyango for the Sabbath keepers we say happy preparation to you all saints asebali bago chikuba bago twale sabato gatebanga bono nigo mwaganirigwe amarigania maya ase emambia bono ekene pi oyo ninche ngoba omwango gokonya abasani kulende inche ekero mbaganeti they keep distance we learn lessons from mistakes Diana rudia enganeyo kwegule yes emambingia tokole tokale gusimbiye mono na igure kurwa Shabana Thika Road branch na tebigo bakale gusimbiye mono asogo tumanyi mupiro yo ningo mocha kogosalinere Diana kwegure bagatebanga irorere ngane iyo mwe muchando tali abasani babugate muchando nayo yo bugate ngakielia uganetio bokonya nyamba koroka umanya naye bweka kwaringi ndaite nande tuirorire no mu direct tase studio ya kabere director Kibati nandi nando kulinyaro manjito muligeria nayo risome uri bwate nando nyorenga gotebi boli gusino wato musani go batebanga omuchando toyo asaba sani batari gokonya omuchando nayo gendete gokonya abasani bunabo muchando toyo asaba sani batari gokonya omuchando nayo manjito muligeria aye nayo muchando ogendete gokonya abasani bunabo nagiringana rito tagende skuru tu
tuligosieka na Kibati tutara indomo tumukomokeko Innocent oyo mito barbecue no ali gusia kontebinga good morning dinner Innocent. I'm watching you from Kisii Town with my wife Claire. Senchara sumungino Claire someliete liria. I'll tell a good morning D in Innocent. I'm watching you from Kisii Town with my wife Claire. Now we go omo direct to cross studio kabirenta itrono babwatani amo oba makwani. Okay. Barnabas na okwani rino mungino go Claire biya mona se sabali wakorete ko chigusio ga ikabya mono go toro boti Kibati na urugeta no mubuke kerachiete korora umungino yagusita chieti gototebi go so ikire tutua mubwate tinesimi lakini ne Kibati na rutumira makwani aote ba Wachese Lydia Nyairabo is watching live na Lydia Nyairabo lero soko ya bwatanire na Mint FM biya mono tuabegire gioreri Kibati aje kwa ko gachete tuasokire Igo barbecue announce sore litukorigiana ndikwa nikilea sana na ndituko ganyetire ndeto choche na magoko bosa kurugusi Orolende Bagurugunga Barnabas na Claire Innocent na Jessica Innocent bada Jessica Diana nangu Wancho muligali todo mutimoko Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bumugusi ebago tebango yogose komelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwigira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nugalete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Bono tukumanyia maiya semambia bonegati yabamanyi kurwa ewodi ya Bumwagamo yogotuka ensemo yekerenyo nyamaiya na area ensemo ya Bumwagamo ekerenyo nyamaiya kurwa se county ya Nyamira nigobe so kirina kogikeria getambukiro ekibunge Senate kumutiga obisi umugabana bwe county ya Nyamira omusikamos Nyalibo na kumochia aba MCA asogosinyo kumanya ninki kelike bwenete kokorekana email chiko na konyara koba kora banyare koba bagobe kumuswada obwenerete bosio yebunge yeseneti mwancho muligereri tigango turaigwa orobotiro Maiga yo mugavana wa Nyamira Amos Nyaribo konyoro mwese ase bunge ya Senate gotuguterare kina yo kumurusi abisi nige birengeri a byaruru ase county ya Nyamira ase wodi ya Mwagamo bunge ya North Mogrango niga bamenyi bago keregetambukiro ky'umwe MC obo Moskechuri asinyangana kotena no mugavana Amos Nyaribo aseretenga tarigeteri ukoryo kumurusi abisi Moskecharibo turi asinyangana ngono sege nchake to badometari Nyamira tu ataita motokorere gazi omuntu bagosoa muniga abana nende bagukwana mangana maya eginde bakora mwizire kasama skani kwa robeti na kama skani abese kama no yoreti lakini nere wono to gusabana gwitera asore imwa korete goro makorta mangana maya nere wona akubwatisye egara asotigaretie ngari ya ase wodi yao
egere wa anyare ukubwati chitaraja muna bono kuru magari ntori tari pase bonya gweko na nyambiri ekomba ini kutware through way bagendere gokora campaign yo gosokia korosie sabu yo gosokia obwe mugabano itu ine sabu yaringe etabwere tasomo kenyu mugema abasene tombaye mbanyerigereretie ne ka kwende ne government to engima njarigerete ngamaene esabu ekigwo kwa soka sokia abagabana gaitu teri sabungia ere mutabukie gaji etigarete kipara ebara muno kurukio majingi esio gukiro maate eyende kurukuru nyambirinze etire goje nyagitari akio majingi ase wodi yekerenye bunge ya North Mogranko amenyi bakorawa no morai ho UPA Philip Apiri nigo baragire byara BMC Banyamira asekiria bakwero manyarichi ko asabatebirenga na barabumba gwenze ko bakorote tunga nki bakorra se chiwodi bene ebiye senate mbuya mono egekogera mwarigerere tiringa nari abete ase county yetu ya Nyamira mukarituguterare because mora abasomi bamachiko mwatebire abantu banyamira moso the MCS bairane basoma amachiko buya ekero bagokora ande bindo binga bunabiria bararigereria amachiko nanda asayo ndeteko batebe the MCS barimo bwate segi na ndegeni mwanye korire ntunde ntangani mwanye korete ntunde ya kabere ande mwanye irorire the same thing ntunde ya gatatu nariko basaba igabuna the MCS yabamwabe the 19 mochimotiga mangana ayo because nainwa asemo korwa nitete murigererirwe na inki mwakorire mwebange tayari nende mwebikamo asenge 2027 droji ko sendo chiko bairani asenge twanyora ni kitwa bacho tumo chiko tokora kyabere gasi ngo masoko banyu amusike ende twasaba iga umusike mu ndu alengeneke maana ko rumaga nga tukia yatiri konyegera wa county ya Nyamira mimi hata nashangaa nyinyi kama MCS mimi najua nyinyi ni wasomi sana munawezaje kuweka speaker wa county assembly ambaye hata hesabu kidogo ya 2/3 na mshinda MCS bagaitobe Nyamira batoiro gosoku Nyamira tindu tinanki moko mwezo sobe mamore so sobe kamuganje wange kinyororo akore gasi erengia asensemo yabagaka korwe bunge ya North Mogranko bakorawa na Evans Achoki tata nigo basabira MCA no mugabana gosonsorana kuko kukanikuwa nenga nyaliko tigakole gasi nano yo kumuwania tigakole gasi babirane onye bwata mocho gakurigiri n'abantu bakurigiri itongo mwochochi itongo Nyamira yitu igo bakubunye emugabana ngatari kubachi besa buna bare koegwa chibesa chibare koegwa baenda batuma umuntu igo bachi besa ngachibona nyari batakorete nyari batari kubanya nyari bategeta tokorera ntu abange ase birengererio korwa se bunge ya West Mogranko saba MCA baenda tokoba uniform asa mangana yoko imbichi governor batagendere tiko singatia mangana ya development. We are looking for them. Totally 2027, we are against them. Stephen Nyarike Monde, Soko TV, county ya Nyamira. Muligiria togotigana noroboti uruokuru ase county ya Nyamira saba na inchi bakwena nibirengerio bandendo chimbagogete otariswa bisi ko mugavana we county yomuske Amos Nyamobi Nyaribo Mwanchito Muligiria abanayo kugenda gutumekerengero kyagiri tunyare tosanga tunyare tukumanyanya kuri togosika mutwe nigo borosi bitonga nekemo bya kirya abantu bakwegokeria abo bari mwanyagitinge asibe bwa Trinity munenchira ya Mwanchito Muligiria kwenyorera ebitoki byabo turanyororo boturwa senchira bene torebuna bakorosi boigo ebitonge ebyo wani bitonge bino biko na kondageria amatukonsi inje bono jikasoma jiane ebitongo byane buna abantu bamanyite nande byanjite na ayatuko kobukuya gabagujansa isinde no baguja banguri ase kenyoro kia morenyo ng'enyi kitutu cha Noti kaunti ya Kisii mbarabari ne skuru ya banyaruka ya ng'enyi nigonkonyana na Solomon Nyamumbo abuga uyo wateke bagokyo gotinga na korosi bitonga biria barimi bakwirire cha ase korengwa gosetundu bali aiga se kyoreri kiae nigokubuga ne chinga tenyire korende talichiro chyo neke bagoboigo abeire ka kokora gwetani myake 20 bono eke bageke nigagicagete ekiagoteba kirasendele yabo kurwa seisemuke naende na kirochike goso asaba chukuru bae we eke bagegia ne keran kuraburia
tata mokena ari ngoyo monta aikirete na tebeti kunga nkorosi arenge ebintu ebi yegere nkuburia na bongora buria na nyoronga tata mokuyo gakarosirie buna nkorigeria ebije kurubia nembiro na bobigo jana bibia na koje yebite neke bagoboigo abange baratebetikiri na bwaita bonde korendero monyene nigakorera maya mange ayu arorire gwetera borosi bitonga no akorusi bitoki ebyakwagendereria ro monyene amona abachukuru bae obuya borese borosi bitonge bineke bite turi kugura igo kogenda urusana makwari yebite ne ebite byoko na gotu abo igasara te yobone sibitonge ebyo obo ngoro asindo bwaita egatonga igabire jisa isibere ekena rosirie kegeke yongo 200 ekeke nene na 300 na nege saisoro kirikie bijuju kirikie kolende bijuju na kerokyo na 350 yeko gera kerokyo gekomigana na bongo nyore bese yane kera morogo bisukari ngonyorande bunere naro yakende yonse gokora goika getware bitango nere nari nebikomurichane tawe kokore gasi ya boronge gati yabo chinsora gokorere gasi nigo chibwata magwa kobeta amone binde binge ebitango ngonyora gigaiga bunande gajwa kali ekere mbure tuete aro tindi konyara korosi geko gera tinye timbwatie senkorosi rie nyumba niga bwatomo kyo monene bwokorigia biria koroseri bitonga biae ebite biro bina bongo genduru sana na bongo irari tukiri mo gukubirigia ekena na biretire ebibya gende bitonga umutu oyomo ogenda nge bitonga 6 usesaba ebinde ga jimange jigweta munanda manga igurari samagena ime no nkuru shimanga mabweta utatiye kera basambire manga lyo kana ningo jana nyorobo konwake biyai lakini mange tarasambwa ebitero obire niga gusaba chinsemo che serikali enke na boigeria nene chire chikorigeria mangana yegekoro babe bakobayinyora na boigo kobasira seke bagobuneke wetera buna ekebogo kiaye neke masibire bikonyoria bantege koro yito na boto gusaba obokonyi kubyo serikali mbali kutaka kototegera nono kototegera tima yedinki amangana anaranya rorire sana ebijana byaegwe gasi byaegu chibese byakonyo abangina bakonyo abagaka bali bagotire mono bakonyo lakini ntuo batuli gatigati ntu ana kuligirigwa no no kuligirigwa bono tuli bantu bono rinde na bongo na kugenda linje bieka yobuna nyasa ngete nyasa ngusaba ongeria mambia bwakia nobo nabwo abasemye bwaye anene mono karinge to mwana musaye abana buna aba barero nabo kubatebinga kolega siyoko boko injuamba bunduse abandi bakora ngene gasi bosa togokora lakini ene gasi ebwata jibese na ende gasi yawo yoko boko yebwata jibese barabumba tageti gasi yabo no kunywa maru no na gwaga jinkandamba na kuna gutare jinsana ima igo bintebi mbatageti batagete byoko boko gotambe bitaba irande inkege ndugyo ngara batebi nye barabaya tikababu ate juwa kali eyo magoko yeko gera abantu rero babukiye tenga likara tu arenga abantu abake rero abantu na abange kiri umuntu atagete ndagera babu ate gasi yabo ya magoko baragere kebago kende yonse gokora nakyo kera gokonya samakiaya kurende goko gekora netakeirube komukia na boigo gyanche na liora gesebuya Vincent Monda Ensoko TV. Munda soroboti orikiranu asebono tokurigereria bali bakonyara kwa bakorosie bitonga bakorosie obonyumba buli tokobeke bisaisiro bye bichuchu chingoko namono noroche nemeremo irabwe liya maboka abantu bamanyeta bagakabango na gokya bali kinyoro bakambale bamanyekanete Diana bali ko sereta chinyumba bali guchoka chinyumba bakambale bamanyete bali ko rasa chiombe manyinga bantu banyu kuike bona kinago tebi tu ngo ikerete unikireta manyinga aro manyana kera korasu lero ntana koro usinaro nandinga gitinga na ya Misiri bana bantu murabuna babo ke bati bayanywete naro bana kuna gonsumbwira ara kinende bagakabungo nakobora bali Mwanchu mulito kagenda busioli tukolie igoro nigo omurubili boko bekera aboroki wabali banyariko babagokora esomo yabo
kurwa ase chiskuru gose college chiri chia KMTC okale kanta sensemo ya Kasarani asomo konyi wo muraibwense muske Professor Kithure Kindiki kirani toro na nimona kanyara ko bagakorera emirobeli ya serikali asa kwanete serikali nigebegete emirobeli emiya yokoranga obochenu no burwali bwekeranire asaba Kenya mwanchi mulili tiatoigwe nki omurayo mokonyo yu akwanete asensemeyo na somo igaboko bekerwa abaroki gwa ba KMTC egutwa oyo ikeranirwa no mokonyi bo muraibwense Kithure Kindiki kago kwana segetige chigosori gya Kasarani nigaena ke chinsa gichinye 13 cha KMTC me ya Kenya nigo chirache kwegwa chibesa na serikali erigwekeranio bokoreri bwabo campuses ya KMTC ambazo zimejengwa zingine na county government zingine kupitia wabunge wetu na national government CDF Constituency Development Fund na mnahitaji pesa kama KMTC kuweka vifaa ili hizo campuses zianze kufanya kazi na ni campus zaidi ya 18. Vile nataka niwaambie kwamba serikali itatoa pesa ya kuhakikisha kwamba all the 18 campuses are made operational in the next financial year so that we can have quality service and quality training for our people. Chinga kie cheboigo nigakwanira gotasiro kwa baroki gwa ba KMTC asene ke gukwanira ababwatani ao ikiegocha ire ko ene ke bunango siro bare gwetera help. Mimi nimeambiwa ya kwamba wanafunzi wa KMTC hawapati msaada wa help. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimesikia hivyo, PS amenijulisha na mimi nataka niwatangazie ya kwamba serikali imesikia hilo ombi na mimi naenda sasa kusanya wale ambao wanahusika, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa afya, waziri wa elimu. Wiki ijayo naenda kukutana nao ili tuwapatie jibu, kwa sababu mimi najua ya kwamba na nimesawishika ya kwamba wanafunzi wa KMTC lazima tuanze kuwa support kupitia help. Asekerenga kyo gukinie birengo byobochenu nigaerero murubero bwa serikali bwo korika ababwatani bwobochenu erigwekeranio bokoreri ao asebinyoru. We have been particularly focused on the transformation of Kenya's health sector. As you are aware, this is the first administration to employ, equip and deploy a grassroots primary healthcare workforce, 1,007 community health promoters spread in every village in Kenya to support families at household level to access essential healthcare. Asense moyende ni gwabori abasayense ngima kwene kyo abomo eregosukiense bosio. KMTC hoye! KMTC hoye! Mimi nawaomba vijana wetu tuendelee sana sisi ambao tumepata taaluma, tupende nchi yetu, tupende taaluma yetu, we behave like professionals. Na mimi nataka kuwauliza vile tutajenga taifa tukiwa pamoja. Changamoto ambazo tuko nazo kama taifa tutaendelea polepole kuzishughulikia, ili hali jambo la muhimu ni kuweka uzalendo, kupenda nchi yetu, na hata wakati kuna tofauti za kimawazo tunazungumza kama taifa, tunaelewana, tunasikizana ili tuweke amani na tuweke udhabiti wa nchi yetu. Julia Obuba, Nsoko TV. Waigo mwanchito muligi ya somoro biri bagusira Kenya sensemo yebunge yatiganye West yomokonyi bo muri bense ya Kenya oyorura sembe onande Kithure Kindiki ni gaboriri abana siasa na biga Kenya kwene kya siasa chomorembe na bigo gotiga kwene kya chiburaburo waigo nigegati abarayi ba muchirio muskeri gati kashagwa gwetera chinkwana chiae ichagendete koseberania Kenya na bigo bagotibangani go chiri chobogesa. Mimi nataka kuanza kwa kusema ya kwamba kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu,
siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Hii mambo imeanza juzi, miaka 2 ambayo imepita hapa. Na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini. Ametoka. Sasa anapiga hiyo kelele akiwa nje. Mimi nataka niwashukuru wananchi wa Tigadia, wananchi wa Meru na wananchi wa kaunti hizi nyingi zetu hapa. Mimi sijaona hiyo wakati kulikuwa na matatizo. You remained patient and you remained peaceful. Na wapongeza wazee, akina mama na vijana. Manto Irumi Gachagua, nikueleze waza mambo matusi. Mimi mambo ya kutusi wa Meru, wakati wa Meru wako na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tumekataa. Njusi umeongea nonsense Gachagua pale Nairobi, ukaongea na Kikuyu ya kwamba viti zote za Nairobi zote ni za Wakikuyu, tukijua ya kwamba sisi wa Meru tuko na mali Nairobi, sisi wa Meru tuko na manyumba Nairobi, na sisi wa Meru ni matajiri Nairobi. Eti ya kwamba kijana wetu Karaure ambaye yuko kule Kasarani aende nyumbani asipate kiti. Eti ya kwamba kijana wetu kutoka Mudhara ambaye ni MCA Nairobi aende nyumbani. Eti ya kwamba kijana wetu yule ako kule Embakasi aende nyumbani. Kurukunga Mburu Aburi Mubungo Tigania West bali ngeno mokonyi bumuraibwe nsomwa nchumuligeria na mona sarorekanie kumurage biara yo kabero mokonyi bumuraibwe nse Rigathi Gachagua asikilia teba nga senseme yo mucho Nairobi neyo chigateba nga abarai nigo bachiko bagochoro kurwa se kiama kia DCP ororende nabe kwamba kororekana nga negintu gitaraba gokibi yo mwanchu muligeli litoko genda bosio mubunge bwensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro nigesokire na ko gikilia gitambukiro gya serikali ko ni chishia chiae echichira se company ya Safaricom na asanyare ko bagakorera asubugagale na gotebanga nigobone serikali yabanyare ko bageko genda se enchirelio chiko bagekorosia sara serikali nigo yatebanga yaoni lichishia chiae echichira se company ya Vodacom na namono aswakale gotebekana nga eshe ya moni gobaye oni asichi siringe 35 na aseboniga Ndindi Nyoro goteba nga aseligoli lia echiro nigobone eshe ya meri chisiringe 45 tiatoiwe inki umo bungo yo Okiharu agokwana. I am a proponent of government divestitures in terms of the government doing as least business as possible, but I don't think there is a Kenyan who can support an underselling of a government asset. Safaricom PLC is the most prized asset that Kenya has. There is no other company that GOK has a stake that is as consequential as Safaricom PLC, based on its worth, its market cap, and of course its stature in the economy. The bigger concern that I have, and we must have as Kenyans, is the fact that the government of Kenya is proposing to sell Safaricom PLC, the 15% stake, at 34 shillings. Kenyans need to know that Safaricom shares were trading at an average of 45 shillings in 2021, valuing Safaricom PLC at 1.8 trillion Kenya shillings in 2021. And of course, that is before Safaricom even invested in Ethiopia, an investment that is actually becoming a very good decision for Safaricom. And what I just want to say is that the people who are on the other side of the table in this negotiation of the sale, and especially the people from the National Treasury, they are either self-interested, incompetent, or both. Because there is no way you can sell a stake of a company as a block with no premium. The biggest concern that we must have as Kenyans is the valuation at which the government is proposing to exit 15% stake in Safaricom. Because they want to sell per share at 34 shillings. And if you look at the recent past, including last week,
Safaricom share touched even 30, past 30 last week. But in the last 5 years, and especially in 2021, Safaricom share was above 45 shillings in August of 2021. And when you are valuing on how to buy or sell a company, you as the seller must get the best deal in terms of the price. But it looks like the people who are representing the people of Kenya in government, in this discussion and sale, they actually sided with the buyers. And they decided to sell Safaricom for us. Jitomulgiria togotikana norobotiro nige kambani yokoros chinguru chomolero ya Kengen yarire guseyarire ira yugo chawokana babwatani baye baitenene yomwakoyo manchitomulgiria asegote babuna egekaro kya kero mwaki kyaberege okorekana imensi ya Kenya bono nigokera sentunde ya 50 nebere ni 3. Today, Kenya's electricity demand has reached the highest level in our nation's history of 2,418.77 megawatts recorded on November 18, 2025, reflecting a rapidly expanding industrial base, the growth of digital infrastructure, and a vibrant, forward-looking economy. In this environment, Kenya's leadership has never been more critical. We stand at a defining moment in our nation's history journey. Kengen is committed to playing a leading role in realizing the national ambition to add 10,000 megawatts of new capacity to the grid, as championed by His Excellency Dr. William Ruto, President of the Republic of Kenya. This is a bold step towards modern, industrialized Kenya, a Kenya that takes its rightful place among the world's leading economies. Our shareholders' endorsement is grounded in strong results. Kengen delivered a 54% increase in profit after tax, rising to 10.48 billion Kenya shillings, powered by disciplined cost reductions, rapid growth in diversification measures, revenues, and a strengthened foreign exchange position. This is Kengen's strongest earning growth since the geothermal expansion cycle of the mid-2010s. But the broader story is even more significant. Kenya's electricity consumption reached the highest peak in our nation's history, 2,418.77 megawatts in November, a signal of accelerated industrialization, expanding digital infrastructure, and rising economic momentum. Sees a very great, we see very great potential, more so because of the interim measures that we are putting in place as an industry. Between Kengen and KPLC, who is the off-taker, there is a critical player who is KETRACO, the Kenya Electricity Transmission Company, of which key transmission lines that are going to be completed are going to now increase the sales from 8.4 gigawatt hours onwards to 9, heading to 10 in the medium term. Nabaigomo seneta wi county ya Bungoma David Wafula Wakori niga abekiro muswada hase bunge senate urachikoligeria na gusirobole miweke merige kawa wanjito muligeria tokoma yugabuna asomo swado yo niga mauncholia au yekemeriki kawa arachie gokorekana kwene kiabuna yekemeriki kahawa gochawele gosiru. I beg to move that the Senate adopts the report on the mediation committee on the coffee bill, Senate Bill number 10 of 2023, laid on the table of the Senate on Thursday, 4th December 2025, and that pursuant to Article 1132 of the Constitution and Standing Order 1673 of the Senate approves the mediated version of the bill. Honorable Speaker, I want to appreciate the members of the Agriculture Committee of the Senate that I led up to late yesterday on the tedious and commitment they showed to ensure that this bill goes through, Honorable Speaker. I want to appreciate members of the National Assembly, led by their chair, for burning the midnight oil to ensure that we come to a consensus on this bill, Honorable Speaker. Honorable Speaker, this bill had various contentious issues that made us go back to the drawing boards, Honorable Speaker. Honorable Speaker, we had an issue of DSS, direct sales, Honorable Speaker, where the matter was in court, Honorable Speaker, and the court directed
that the matter be shelved up to next year, where national government will do proper public participation to ensure that the farmers and the estate owners are given an opportunity to contribute and allow the government to use any bank to channel funds to farmers. Honorable Speaker, another element that is in this bill is the Research Institute. Honorable Speaker. Tutigarita sensemo ye bunge bono nigo tokogenda sensemo ye bunge National Assembly sibono iga ababunga bachoro bali batianiwa banyortalibaga litukuli goro na konyarokoba bakorwa enkwana yo gwanchirana kochikoba segati abajumbe bali barabe bakoba bakokonya abamenyi bechinsemo chiri bachore tukuru so konyarokoba bakorwa engerelia na korose machikase ebunge nene nigo egati ababunge bali banyortalibaga oyo mobo nigagurunga David Admanindakwa na baigo mubunge wensemeli ya mbere North Selieta wa Mthende Njeru uyubwe onyartakabaga konyorana libaga konyarokoba kwana na baigo mubunge wensemo eli ya Ugunja Moses Okoth Omondi na boigo mubunge wensemelia ya Kaspul Boyd Were. Honorable members, I stand here not merely as an individual, but as a voice for the aspiration and struggles that we go through and hopes of the people of Malava constituency who have elected me. My constituency faces challenges that require urgent and collective actions. Among them is poor facility in education, impassable roads, struggling agriculture, especially in the sugar sector, lack of electricity, and poor health facilities, lack of piped water, unemployment among the youth, an empowered, vulnerable group of women and people living with disabilities, among others. To the people of Mbeere North, I thank you. I'm deeply honored. And I say, I made pledges, I made promises. I will stay focused in leading you to achieving the goals we set together. One being the bursaries, which are as we agreed, will be equitably distributed. The free day secondary school, fighting for our roads, as I did this morning when I visited the Director General for KERA. And legislation, as you can see, I'm here today, ready to serve you and oversight even the national government CDF. Mr. Speaker, in Ugunja, we are already witnessing tangible progress. I must mention to this House that the President recently, a few months ago, was in Ugunja and launched a mega water project that is serving the two constituencies. The project is known as Ukwala Sega Water and Sanitation Project, which has really brought a lot of changes because, as you are aware, water is really a basic utility or commodity. Mr. Speaker, as I stand here today, there are quite a number of projects that have been earmarked by the national government for implementation. There is the currently ongoing construction of a modern market in Sidindi Market. We also have a road known as Sidindi, Sigomre, Masiro, which has equally been earmarked for tarmacking, Mr. Speaker. And therefore, as the member of Parliament for Ugunja, I have no reservation whatsoever to support this government, known as the broad-based government. Koigule abajumba bayabu na banyortali baga bakagenda ebunge mata bono bakuru ku Chimuno form 1 chiri baga chiri kale bulisi na barato korno in statement ekara baga soma bono bagwa address kirase akinende nyegene tenga banyorera maegelio nande bariga nigubuya na bonsi pia kera kiro montaso gatali naro chabuguletie karatasi agoteba biri na batebeti na ikirani wa mtendo tebire echira na aliete
na chingo chikobango bwati mwanchu muri mugano uri bosino yubuko bwati umurai bwense bunachiete asetara ya essence ya America na namono kumirana n'umurai bwense ya America Donald Trump ase umurubili y'abanyarwanda twababa kwaliganirwa n'umurai y'ubwense ya America Donald Trump na namono asokurigereria inga liyomana ligose liberera lyabere woka egatiense ya Rwanda nelia DRC Congo lyanyareko balikwera gati y'abarayi bechinse bekirantase umuyogo y'ubwoko beka esigide chayo molembe gosese yo molembe no murayi bwense ya DR Congo Felix Tshisekedi nabo igo murayi bwense ya Rwanda Paul Kagame nabo igo Espanya tukoba bakoligereri igoro y'amagendero orogongo rwa Afrika ya mocha na nemono bakanyara ko babago kwanera nka kyo molembe urabumuya murayi bwense ya America sama tukabwa ngo nigarorekanire kubwatani chinse kiri kibwate liberera liyomana chinga kichinde liberera lyechisegi nakonyara ko bagakoranga abanyari ko bako bekesei ya magendero boigo libageli y'umurayi bwense ne nanyorete libaga nakonyoro bokonyi kurwa sense ya America iyo chikobaga konye mirobeli yense ya Kenya. How are you? To the cold season. Yes. Hello. How are you? Thank you. Morning, and I'm really excited to be here today. We will be also participating in one of the most consequential and historic signing in ceremonies in the next event on Eastern DRC that will see stability, peace, and progress achieved as a result of the bringing together of the various teams and creating an ecosystem where our region, the East African region, we can unlock the potential that comes out of the peace and stability that we envisage and encourage all actors that we work together towards the success of what President Trump has put together. Thank you very much. Thank you very much. We have seen countless mediations and efforts, but none has succeeded in resolving the underlying issues. President Trump introduced a new and effective dynamism. And today we're succeeding where so many others have failed, and this has become the 8th war that we've ended in less than 1 year. Such an exciting thing to do. This has been really, because we're talking about 30 years of fighting, 30 years, much more than 10 million lives. Last June, thanks to the efforts of Secretary Rubio and Mr. Boulos, Rwanda and the DRC reached a landmark agreement to move toward peace. They started the process. I met with some of their great representatives who are here also. Wanchumuligali chetre chitaikaine maiga yense moya bono mambia Diana negati ya litwabwate ruchetaro yobura yense asense America nande bunayikira ne toro nindoche banyartu ko babakonyora obokonyi gosina nyartu ko bagagotwara chingwana na chocolate obokonyi go chasense ya Kenya igati yumura yense America sanyartu ko bagakoye guchi billion yemo usechi echikunyara ko bachikolengo na kubwekanigo billion yemo utaisano ne mogo chasense ya Kenya echiyo chikoba chikokonya kugura ibintu biri birabe bekobe kwase chinyagitali bunenchera ya moyo gotingia okonyora oburwali ya sense ya Kenya. I think President Trump esebirengera biyane kiombekya ke obokonyi buli bare koleta kurwase ebiyombe biri babwate go cyase orongo rwa Africa bono chakire ko negotiate keroro chakuru injiri kabine 1.6 billion go cyase ya Kenya na benga ga ko negotiate bono taliriria sobwamu yarengenga amokoleterwa
obokonyi kurwa ense America moche gokorera ibintu biribinu mutagete bono ngakio obwato obwamate gochia asense America na anamone gentakari kurigereria biringa ngakimomenyete inubwe kabanyane nyomba atarakwa na chingwana nine nasogeti chinse chiria atebete chi bono batalichiko bagoshiriki ase umurobili uri green card sekurigeria ense bune ya Burundi na arurigereria tingara nebe kirabo lakini naro murayi ense ya Burundi ndayashimire nkairete no ara senseme yu na bakwana no murayo iwense ya America barolenkikire barakora abakenya mbabwate bahati at least bakuna gona guturigerera ibare Tanzania ero nabonde chenga Tanzania munanyerigereti asa maiso yechinse chisco kubwatekana ni chibura buri kiri batwara na bekororekana nga mwatekanoria oro kiringa chinse buna America gochikobeka enibo yabo gokonya semerobeli au ni chikobega sana igomo sani buna litwa kwana na befikaine twasako mochi abasani litangani embu yaho nero nuro chenga kekoligererigwa elikwanyara kabaga koranga ke kwaranga ke yabwenere igo moncho muligereri totata kwanda mutimo kumusinini tojara ko batokoira na sense meli y'ikigazeti aina arama yeto bwatese mambi yabona Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire cha bamonyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama Erieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe twakirishimishe namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatale icyobutindo ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko pamoja. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha
fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gye Nsoko TV nibugya tira senge nchao kokoletera amangana amaya ayata atugwanchera ko rwonsi kolime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko baka wateka atabwati bwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekena yago koreta mangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongor ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi mintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemenga au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira wose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ebibungo naboigo amarandia Imegataseni gya Nsoko TV tuchikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo Imegataseni gya Nsoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Ya kegimo mwancho muligeribwe Nsoko TV na ndebono chabire chinsa tuweso hase semo y'ikigazeti kitaka 14 chetire maiga yense ya moya bono mambia na burara batabine kitariki 5 mutinyo 12 umwaka bw'ikiri bubere 25 bona matukati galete 20 tonya chake koiriria tabali bakoiriria tabasacha babwiye bicuri na mono tonyare ko batogo cengero koiborwa ku mwana Yesu Kristo unatwa batabiri mwaka bono ikire chinga gichiria obataba nga lala salama
simambia bono Diana akwariganira nande. Asante sana Innocent asoko ngarigani nainde. Tuswa sense mechi gaseti nyato kumanya umurigereri. Mwanchu umurigereri. Ndokwariganira chweya nere chweya. Twakwariganira. Natebiro ndiama. Ngakyogendrete. Ndiyande. Omwiboli nachicha. Ochire? Bono. Aho ndebi ngate ni nase dukeli kilo mpesa. Tumaitini ngokora. Okay. Omwiboli nacha lakini ate ni nase tuke likire mpesa. Agunto gokonya bona ndoche ekwasirire. Ya tukoli chinga setting ya ndamuriki. Muboli asote ni nenoroche enyumba getere round. Na kimoroche na ne spirit ya ne yerense ngobo ya tarafa isugusira. Oyo sirire. Oncho murigereri kona akirire na itirege kwae na kumiri sana. Na tebeti kuru muisonde gonga tebunga Innocent tutaonana. Muibuli onengo chichara. Abalende na tebete nguyo kabesire. Abara chichara na anda nyore nena kabugatu muchandu mwana ya musumbwete koruka itukorwe mete. Oyo olenga umwakire bobe garajete kuigo gachenjetie biregere. Pastor naro kurwe semo ya magwagwa. Utomete message igoro Diana. Gateba Innocent ya samatuka mange sana na aganiri umwibuli ochwe yachiche. Lakini nchira naro letiga musabira mabira. Aya. Wa pastor naro ligete message talinje na ligete. Matayo mwibuli no ali Nairobi. Yate ni nase gento kira pesa bono. Pastor noro cho muntu kwegerera bunango gatebi no mwene nupi. Omwibuli ya ro pastor okonga nyandigererie SMS mu pastor ni matengo chere Diana. Na ndengo ya check in bono iga. Iyo ali gitego. Ororiro muntu akwegerera muntu era tayo pi lakini motebie muntu tayo pi okwegererwa. Chebwa de gazeti ya The Standard ya soko boko kwane Diana. Anere liubate. Ntara gotebie gazeti mbwatu mwanchito murigeria. Ntaite kora chwe yali ngana limwabo. Ndochega kare omwana uri otariko gotaka kwaberwa. Kagita lirimosi fuga bagateba gatali kwiranirira abantu gagira budget. Yadi chweya karatiga nkwana gusira. Ogosira kwana gusira ngosira ande ngora asirande tindate gukana. Muibuli gasirete. Madara gonga teya abantu na wansungukie town ye gatokuria. Ndara gatebi chweya muntu ito security na riskali oriente toro. Atatebia saberete tumutume bono. Bono ngo muburi nga yoberete ontebia ati ni nase kibanda kiri. Kibati twalinga na limwe mugaki na toja tobera gaiga ebiswahili. Oyo tamanye tichweya lero mumanye no muswahili. Umugusi umuswahili. Mucho muligereri. Ebiswahili gede kya nugiruma. Kyango iringana lito limwa muri tkulya lero. Ari gukwanira igoro yo muchando. Gatebanga omuchando to yasaba sani. Batari gokonya omuchando naye ogendete okonya basani unabo muchando toyo asaba sani batari gokonya muchando naye ogendete gokonya basani unabo basani batari gokonya muchando toyo babugati cyo no bwato musani kwanza koratiga musani one Yesu koratiga enjera rero mokando mwatwistie gente kama ngana mange paka giansinyiro mate ibona tigango irorire bya nande ngora nuri shuanga no tebe tubuli sa agocha na motebeti kagwi onya mangana masini ni abega mangana bono tora mutiga mu irorire lingana liri mwa mubuya nande ngora batebe to go twist mono igukwanira iga omuchando toyo asaba sani batari ko gokonya abasani batari ko gokonya omuchando naye ayai chweya ogendete gokonya basani nabo batari ko gokonya matara yaro mwankunira nko. Okay, na watu atageteigo na inche na kunwe nko ana teitengori ya ikunugo kwana kuomana nga musani uli na mokonya tetangonya ti muchando tu ya saba sani batari ko gokonya muchando nigure nayo yubwate gekogera ogendete gokonya basani bunabo gokonya kuyumurungani kagenda matanga sobo tajiti bachiti seito kagenda kagani kamwachiraba ti kyane kamwachiraba
Chenachira como sabe bikoro tonchiere sabali ontebiri na byako beka guchieka kambi. Kasibora jisese chiane chichi kumulende ngaki ale ko kumulende ngaki ababi bachete buoye. Aporo yani. Ya mokonyete. Ocho muligereri muchanda talia sabasani au batali gokonya. Muchando nayo gendrete gokonya basani bunabo. Igase mambia bono na gyakora togoteba byombe na kibyachirete. Senjo twanyolete ngaki okobeka kobokaselire kuri omusani na barase kuri rusio rwakenze. Olende na kigara togoteba nga gendra gokora imirimo nabali bagwenete gokonya. Asema byombe mbiya to advise abantu kurwana ke ebyombe byamabe tali ogocho ininga nga nocho sirelwe that is giving back to muntu tayi wanje tembera bwaye lakini renda karenga ke yawe ikerere na bokonyora kwanyolira obokonyi gete kobwa emechango nere innocent yakabekirwo muntu jana siringi 40 na siringi 25 mwanya ole ekenyoleke gime mochangete 3500 mwachaka gwaka jibiri cheno mugwa 1100 chiasinya abandi bamanya koleta chingo kiro muntu oleta chingo to chake ese gazeti ya The Daily Nation batabanga State House mwancho muligereri tagete tubekirwa ase gazeti ya The Daily Nation chaite kuligereria ngakikere ase chigazeti Chonspi indoche State House nap exposes ODM rift bagarete banga etaro ekorekananga burudinga nagachiete State House wieka nande kwamba karorekananga nigo yarokeniri se asokiri iskolia sansa ngamba bwa sanse ngamba bwa to mochande sekiama kia ODM aiga bakarigoteba se gazeti ya The Standard. Ruto betrayed yunga Ruto nigo abatigete inumwe kabajane niganyarite kwaba bagateba ugo betray ese bibiliya liri to gutumikira liri yali kebusi bibiliya bagateba Judas yakoraki akamorwa Yesu igo Ruto nigabaruete kogenda bagateba kogenda the People Daily ni bagarata banga house in decline bagarata banga ninyo mbegendete kogwa what is driving Kenya's parliament to lose credibility bagarata banga amagacho gose ebunge nigegendete kogwa se ense ya Kenya birengo bya ababunge bali bali se bunge nene nigo begendete kogunse miswada bago kwanera biri bakonyara kwa babago ikaransa na gukwanera igoro yaba Kenya tuliko birora twabwate myakeli ya maiga chwaya litwa kinete yabwate bikartwale ucha twaligelia yare bunge twanyora ababunge baitokorwe handset bali gukwana Oburu alivyorukwa ziarani kulu igono Oburu gatigire nani kama kumbe tali Oburu gachiete bweka Safaricom sell bagaroteba enkwana yoko ni wa Safaricom chishia serikali ya oneti ase chikobage konyora chibesi chiguru kuchi billion chimibere na merongebere na isano ichibata badigo chichikoba ase obwaga chibwe chipara chinya na boigo obwaga chibwe amabwabo tukuroka dams. Business Daily ataba Treasury gives up 15 billion in raise for Safaricom dividends igobuna kubwatekana na okoni gwa Safaricom chishia chia Safaricom ase serikali ya nyate kabaye kon chishia chiae ni wate banga bone serikali ni chikobage konyoro muchando gose chikobage gosirie billion isano akira bagenda teko kolinde kuruku ngokoni dividends ni chibesi moko nyoro mwali bo mwake kere bintu byao niwe naroche mubungo kiharu gateba ekera mo ashare ya mebwe ntaka basiringe meronge na isano lakini boni yakera serikali ya koni asobwango igo nige koni ase chisiringe meronge 3 na isano naroche mu waziri bwa mangana yake ganchagie nseka kwana mangana mange igoro yokonia kwa deal gose murubel bwa koni chishare si chichia Safaricom asibako chikoteba ngabono baro bakwe upfront mapema bali kubali mapema. Gazeti ya Daily Monitor ni yote banga plan to fire UDECL top chiefs stopped kairete numero belioli bali batenete obocholi bwense ya Uganda bali balengera iriko chikorusi kwa bisi bono ni goteneniwe ikona bagosoma ense ya Uganda matebwa tobocholi mwako gocha ikombagende to nakora amaligani. Gazeti ya Mwananchi yeyokorwa sensemo ya Tanzania mwancho muligereri gontagete kuligereri ndolenki kilia goteba bateba tigandara ligereria why tiketi wamba moto tindinyero chibuya kuruga igasenseme kini mwancho muligereri na barabumbaga bwate encheremo why tiketi wamba moto
Kiswahili ya Tanzania ngocha kiri kiarato kolia lakini ase gazeti ya Mwananchi na barumba bwata yabo Tanzania ne bwata yaye sibagende na gukwa na mange na namona bokunyara kabago kwegorere gazeti eliyotageto mwancho muligereri na ndo buya bw'iki gazeti ekina bogosoma ekya Kenya uruorosoke na gosoma kirikire chinsi chisco eliyonyara kabago kumanya nkikiri kyagenderete igobono buno ligereretie chionsi pibu na kirango ligereria ase star nere chitis kasi nini ekagenda okondi gukwa amangana ye shares cha Safaricom lakini yose koligere Daily Nation, The Standard umurayibwense nenjira kaliko banga abantu basiasa The People Daily nero siasa gukwanero nero ya twaliro umusogo cha sende gekogera enjira yake bekire Parliament you are an arm of government ngochera korusi credibility Parliament inere oversight kwerende the executive no nyane kwerende ya Safaricom cell pira enyombe Parliament yendo bineke ngego kolekana batebeta actually naro chekera mu waziri abulitigwe igoro igari gotebanga nigo ba sokirie murubiringa kibachikoni wesioli nge process iyo stira korake tiraera kurende kero kurigereria there is hidden agenda ndidi nyoro nero natebete no Safaricom worthy again to 2.5 trillion naro chapon igaga teba no igo shares ye chiga ndoranyora beseri eganiri kurwa sokoni shares ye meaning ina batora ewe 245 billion torole ni nyinge kumbe 245 billion yende gasoeto mubuku bwa bantu batebete ase serikali egento kilibwa tesebegete shares chiae kibuge koleta chibese Safaricom is the only entity chinde baratemire konyorore chibwa tasare serikali yali chibese yabe kororo lakini Safaricom no guaranteed yagera kwa bikiri chibese oronga chinyariko bachigukino mwancho mulige litogo chakane gazeti ya The Standard buna nago tebya Ruto nigo abarwete asbakale goteba baraibe kanisa nigo bakale gotsobesokiri atebanga kiliwa teba banyariko babakwira na kunyariko babakwiraniriria muraibwense William Ruto asikiliwa teba buraibu aye nigo bogenderete kogendera koleto muchando monene guchia asabanta bataka nabo igo asagendete koenda maminche ichira aliete guchia sabasaye na koiranie ense magega asikiliwa teba nga umuchando monene nigo gendete kokorekana na nigo boniga barayo bukubwatekana na kiliwa teba banyariko bakurwe koko sibanyariko bakorage serikali bateba nigo bono igense era ase umuchando libakorokanga muchando monene na nigo era asenkegu yogo chikogwa na kiliba tebanga obukurumi negenteke moge konyara kaba keko geko babu na geko banense ya Kenya nabo bagateba obocholi oboke ubwa korekana nigo buorokiri ngaki obocholi bogoswana no nabo igo kiliba tebanga nonye no kogenderera uchumi yense ya Kenya nigegendete koleto muchando ekera bono batebanga ne bom itarika litukuliaye kego ikane ateke muganule sepeji ya kane ya gatano na nige bintu biri ekanisa ya nyarika baga sokiri tanga niga tebanga igentege tanga nikiarole kane no buraibwa nyarika boko gwa sebakale tebanga nige serikali gwetera asomuraibwense banyarika bakobeka mateka bunge nene nabo igo nakonyarika bakobeka obukurumi bosio nabo igo gwetia machiko ataliko bakonya bakenya na kiliga kolekana ngakura ense ya Kenya gukina kwaye wa demokrasia gento gya kabere bagukwanira nkeli bateba uchumi esbakale bateba ngabaraibe kanisa nigo bakale bateba ngobutaka nigo bogendete gukina asense ya Kenya asabande bakale konyora umuchando bwo nyara kwa baba konyora no ende ndagere yoko beka SMS yabo na akira bagateba chi company chinyinge chiri asaba Kenya bakwenyorire mirimo nigo chenyara kwa chigosie kaba Kenya batigaire batali ne mirimo nabo igento bateba asiboni go bogoli bwebintu abakenya nigo bakorekana batabuga ati ebe sasumo buko ya gatatu keli bagukwanira kurwa ase report ye kanisa nigo bateba nga nigo bono okwena na kwa
toteba obokoreri gochia saba Kenya bwanyareko bukogwasa na mono banyareko bakobeka maiso igoro yechi semi buna chianyareko bachikogwasa bakari bateba chibesi chiri chikonyareko bachikogenderia murubiri bwokogenderia chisemi ase chiskuru nigo bwato muchando twara chiskuru chigosieka gwikira bono iga chinde chitanyore tigente kurunga capitation choko ende mirobiri yabo asibakari bateba boigo no nyanchiri chikurwa amasomo yekerengo kende kelini ga bwato muchando na bagateba umusunto monene ogenderete kororekana asokuru borualia oyuba tebo kubwatanigwa no bukurumi niga yankutetenya kwane gosega kwaniru gwetera soroboti rwa oyoro muteneli gosomunya kirogo gwekiombe kya NCCK oyuba betenga nigo bono iga ensi ya Kenya etigarete asaba Kenya bakumeti nande babale no muchando monene egento kianyara ko bage koirense ya Kenya gutanyoro bwene bwaye nabo igo aba Kenya bange gutanyora inchira bakunyara ko bakwegendereria nigatebira abantu ba Kenya nigo bono babwenete banyara ko baguteneri banyara ko bakoranga kilike bwenete gokorekana kianyara ko bage korekana monchu murigire nabarayibe kanisa nabune gazeti yateba nga Ruto igaba inanire Ruto nigaba inanire umaite nje nimbata control opinion in as much as the church babwa the right you kwana usio go issue key statements kuna serikali ko gamba namba yamo into twara gabo engasiti ya People Daily it is parliament ewenerete go oversight the executive reduce koru expenditure koru binde bioroche Safaricom shares ngo ndibuchire nini ngogote nini wa City Kenya pipeline neronko nigu yarenge ntumanye tibinto mbiri clear asomo Kenya manyenga gente keke koni kugochumutua naki kego chikoba chikampani chikoni ligu abasani ibono corruption yakolire kwende nini ya chire patirende Innocent na Diana na ende mbairani maega sinini timanye tiwa tate churches babwa to kurwanirira ko libairani credibility asaba nanji yakogaranjo kunyora kwa nengolinga kanisa nero ya sabire tabanta kababe kanse kabasabira naende ka abandono nyene omugwa gose enjire ngakindata kiorokererio abantu barakonye Kenya naba engole imetole ntutwe kabanyene ntonyeremete gekogera every election year genda ligereri kurumaga bya lazima umuntu nyasa to ko naga konyora chikura 27 muna bono election yechigantu bwate nini maraga nwari sana bright man yoragambe lakini taligotio kakero to gochicha opinion nini polls now engole yetole kanisa is part of abantu batu begete. The question is ngakitokurwa engole yiga onye abantu balito begete parliament mwinali to oversight the executive yuere ku nini president gocha mbali kwa koragasi yao then it means no tole engole yime ebintu bakoreis no tindika tabanga atie tolebya ebintu bakoreis mbiri bichandite gose mbiri every society every family ego feel like poverty nane chigasi chikaina nu okanyole chikaina nu to a certain group of people gose kwanyoranga eri akiri go sabu bantu bachikuligere no buri mubabwate na boni mbawikera nini eri akiri eyo minute family ase yari ngo mwako ona ndenyoro mwako ebinde bigenderete gokonga day in day out because of poor governance, because of nini corruption karana batayo mundu akoiba 1 billion erabieka oyagwe ewadi eno moyo 1 billion oy mora akora magendero mutana korora ense so kwegimeri nkoro mbaro bakuragera boniga lakini the majority abantu abangene linga tayana abantu ngolera bale so tindika tabanga te clutch gose kanisa ebintu bakore ise mbiru exist ebintu bakore is ngo exist bire ebintu bakore is mbiro roro people are suffering lakini nende ngole yetole
twanyere mitamu. Okay. Togende busimwa nchumuligirili na ali gazeti ya The Standard na nene muno mwakwigure kerengere gya chweya Diana Tatebia yale gazeti ya The Daily Nation. Manjito mulgiria buno yo minto Innocent yachigezo tibyanga omugano munene kurwa gazeti ya The Daily Nation nigo kwanere goro yabarai kurwa kiama kia ODM gotekerana asense mu ya State House ekero abaraya bagia bachoretwa sobochoryo bakebali kwaliganirwa kuri no manjito mulgiria omugano unigorase page ya kanene page ya gatano asego kwanira igoro ya abarai bari abanene kurwa kiama kia ODM bona batanya tibawikirana asiense mochiria chinyumba yorai Edwin Sifuna ataikiranete na boigo deputy party leader Abdul Swamad na Sil Godfrey Sosi abego Simbarati nigati abarayibalia bakagirete kwikira no manjito mulyeria kubaligania abaraya bakebachorete gwitira sobo cholyo bakebikama kya ODM nabigikama kya UDA kolenete banyate bawikirana ngabayigo omochia person Gladys Wanga uyuro monyakerobo wikama keri kya ODM na tanyate kwa wikirana asomo yigoyo olenga senyumba yoburai kolende egati yabarai kurase kiama kya ODM bagotebanga ambanyo tebakwa betrayed buno mtu inasintia gotebya ekero kyobo cholyo boke asibagotebanga ase county ya Homa Bay egati yabarai kurase kiama kya ODM banya tebakolenta chibura buru abayigo abanya tebakolenta amangana ali ariko bakakubaturubanye kiama kya ODM na UDA manchito mulgiria kolende omugavana bwe county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir nigagotebanga regento gitakeirete ataikiranete ase enyomba yoburai neria babwate omusangirikana sinsemo babwate omusangirikana naboige meeting ne baganirwa ikirana kolenda agoteba agote yabantu tibasoma mono ogotaikirana kwabo ase enyomba yoburai naboigo omoseneto Sosi nerega goteba egento kiagerete ataikiranete neri babwate omusangirikana sinsemo chia parliament machito mulgeria negati albagende tukwanira gazeti ye bagokwanira igoro yobochoro bwabete bagokorekana sinsemo chi county ya Homa Bay ase egati yabarwaneri kurwase kiama kiri kya ODM na ebya mabinde bagotebanga were niganyatira kunyora chikura chinyinge kobwa aroko uyu abara yabange bali barenga sikiama kya ODM banyarete bako mwakera chikura kuri no manchito mulgeria negati yali agendeta kweneke kwasibagote bawikira boninga usiano eri broad based government ose okoboko kuli kwanya tuko kwegwa noyo nyagusira musikarela morodinga guchaso muske William Samoei Ruto wikira boninga nigo guturubaniriye kyagera egati abara kurasi kiama kiri kya UDA mbabete bago betroy kiama kya ODM machito mulgeria omugano yora gazeti ya Daily Nation page ya kane ne page ya gatana bwe somera subagari kuri no yomto chweya kwegule party officials wa ODM banyato ikira nyumba yoburai maite enyombeli nkobera associated nebintu gete like nonyana common mwananchi amaitonye kwaenda State House perception nero ne eliaki wachikoi perception nero kwenda gali kwa egwege kabu kero kende gosenegia chipesa so kero to kwera na ODM never tricky sana abantu buna ngisa kuru example Nairobi Senator Edwin Sifuna naga nitia basa abantu ko basa abantu nki 2027 abanda abana bawo chikumwakira chikura mata bana inji mbaroche mbaroche what is going on mbaroche nki nini kagenderete naende bamanya kwenye passive nga na bila 2027 abantu bawate ya State House wakaragire kero twarenge njera number 2 okorange kiamekega bara iwana na bokabanyene what to do gito wechi kokora mutugaiga yako roroche mbaro bake bakogenda ba in fact ngaita even the majority na bata quality equivalent so ODM ni bwate testimony like chinga kichiro go chimutugada ngaki unity yabo ego chikochi cha amona ande inyora ego via opposition nero the opposition tries to identify themselves n'abantu so no mbaba sifuna na bakwanga kaenda with that emunga
tiga tu kole kurende to identify na abantu ke kwara nto baganiti motugaiga. But the bigger picture is ODM okororanga mbara tuare kurendeli bamanyana anya bale government ime tole government ime fully anya togo chiko support government ya 2027 na togo chiko support fully lakini okororanga mbara igwana na gosene chinga kichita chitara kore kwende chitara ikara kini okaenda koro ku state house te ata de ngwaro chino ine chichifu njialengo Chweyano ogutagenda ko State House kera bamutigirete Oburu Odinga oyuri ndo mucho omorayi ocholire bani gotonete kirogeki karenge insult wose betray usaso Oburu Odinga aso Oburu Odinga na vera benga ni petrol na ende aso Oburu Odinga na vera be ni gintu keli era na bako geni both sides na bawe kali amataima kwa ninja na kolire ninjende neikiranire ninjende nae but the wider picture is nyoro DM yarenge opposition so ndoranyora that nini vaso anya no so fully go support government anya no so fully go support government 2027 nege ntongaite vokabanye ne batara decide buneja to kwanda ko decide mwancho muligelia sepechi ya kane gazeti ya The Standard ngo kwanda bale igoro yemerobili ebunegete asobokoreri asichi county government asibakale wateba ninki ekogera abagabana bagendete koboli gwakorwa akera barusi gwa BC na ba MCA gaiga niko bakali ko baba gukwanira mwancho muligelia igoro yobotumikibwa HBS bose enibelia kwana ngo chiase chi serikali chegenga asibago kwana sobwagale igoro yabagabana bange batokire bakali gotumeka enibelia kwana no elie chikobage kurwa bokoreri go chia asaba Kenya asichinsemo chiri bakoba bakora kulende nige kale gotebekana abanke nige bakali go chibeka asimebuko yabo nabanyara ko baweso yasobukuru migendo keirere abakenya konyoro muchando nige bateba ekiya chagetebu no murubeli bwo kurwa mweso go chia asaba Kenya igoro yo konyora amagendero angena asbamenyete nige bono unchokire nakoba egente kya asaba ange bakali bateba nigebwe kaine umurubeli bwo koros chibese asichi county asaba MCA bakali ko baba kuba koserelia abagabana libanyara ko baba ko beka chibese asemebuko na barabu banyara ko baba ko genda busyo moncho muligereli egati ya bintu biri bakali goteba bikali kubwatanirwa ko bomuzigo kero mugabana ko rusi go bisi ni chibese chikonyara ko bachigwa kanwa bali bako mokonya kwengerelia unabona moncho muligereli bateba amugabana kera ko rusi gwa bisi ego batebire wetani chimilioni 30 nigo chikanyara ko bachigotumeka ase bali bateba bakoreri bwa baingereli go saba wakiri bali ko bakwaye guchibese moncho muligereli Olio konyara kaba kakwiro muswada bosio na yara taliko nyara kaba gakogenda asobosa niga konyara kaba gagosaba gwetani chimishiringi chiribu chimibere goika chiribu enusu million ili nyara kaba gagosukyo muswada bosio na namona asbakale goteba nonyemba libako nyara kaba bakonya kogenda bosibuna na gotebe bagwakili na barabu chibes chinge barasabe na chechu wanchu muligerli chinga kichindi niko bakale goteba aba MCA kera bagosereria abagabana niko bakale ko bakwaye guchibese banyara kaba bakoyelia ebine bibabekire bosio gose miswade libabekire egati yaba MCA niko bakwaye guchakira chisiringi chiribwe 50 goikira chisiringi chiribwe chimibere chiribu chimibere libanyara kwa bakoyelia ya niganyara kwa baga kwano somo mwensi yomo yotata getelie talia likwano kilbaga tabanga nigo pono iga emerobeli yoko nyara kwa bako ile miswada yoko barusia bagaba na bisi ekwamba karolekana nigo yaro siwe bunenchire yemo yoko nyara kwa bako koselia bagaba na banyara kwa bako ba enibo Pono gaigo mwanchu mulile sepeji ya gatano na arongo kwa na balenga kia bagaba na abekera bana imiswade ya nyari kwa bagekuba gegukina na kogenda guika asensemo ye senate bagateba kera ya nyari kwa bagiki wa senate imiswade yinigo ya nyari kwa bagekonyole bitange yende ya nyari kwa bagegwetigwa kulende menge ya chakire kwa bagekorolekana nelinga nige kale kuyeligwa asinde gonga technicalities yani se bintu biri babwenete kusuluhisha kurwa sechi county bataragenda eli bachiko bakumurusi mugaba na se abisi anamona asibakale kwa bago kwaneranga mugabana James mugabana Amos Nyalibo we county ya Nyamira bunali tukobono lyalengeli ati gatatu gose Jumatano niganyara kwa bakakoboligwa kurwa ase aba MCA abukonya banyara kwa bago ikyo omuswada bwo goteba nga bamurusiri ya bisi ya Senate asikali bagoteba esabu yo mubaro
kiro muntu woni go mwanchu muligiri ni nyegenete kwa manyire ngane sabu yo mubaro ya renge asibagale gotebanga Nyamira ni gebugate aba MCA 35 kulendekera bachite ngakiyo chikoba bagwaka ekura nigo barenge 19 igento kiligatebekana na ubarenge baikaransete barorekanete bale asebi karobye assembly ya Nyamira wancho muligiri kilibatebanga taliye kigyo kakiarorekanire nonye na omugabana bwensemo ya Kerichonere mubaro unigo bwato muchanda kiswagateba nigo bono iga yabwenerete ekero kurusi umugabana bune county ya Nyamira otwara aba MCA 24 na namono gaigo mugano uyu naboyererete kaorokia ngaki emiswade yaberiye kwaliganigwa asechi county au chweya technicalities legal fees chikaligo tumeka elikwengerelie bina nande ebintu bindi bagatebe binke ngabyararekanire chinga kichinda bagabana bakali kubetereri bunga otakore tiga tulikogenda busi umwanchu muligina bakanyoro mugano yasome yabere buna ni gekabu korori umuntu abwate gatonga gotolecha bono yabere ngaba msiene gatonga babwate bagota imwe gabana iga barute kwerendeli yagera bakole kwende bakiru MCAs their role is also to oversight mateka ali bamanyanga kikwende ntubwate temeja role ye kwerende ye senate yogo oversight chi county chons lakini naba MCA karobalega on the ground ngokora balega si yogo oversight barolenga ki development yegendereka bono muroche ga ni ngokumia gekogerabe bakolete muswato either through como gosereria gavana eso kichibesa bali gose kwanya oramba bwatete political alignments lakini the services chibana to go trickle down to the common man because the common citizen nobody cares on the tayo yani gasi yabone linga mogosa keigo bese toke toragerigo Diana tagetote tebyo mugano yo mutumaye kwa ndumutimuko ndarabati yo mugano yo mwanjito muri mugano aba minto batebire Innocent no lega gazeti ya The Nation page ya 5 ne mogose page 6 yo kwaniriguru yo kuruta makoma usiabisi mugabara bwe county Nyamira sentunde ya 3 Sauliba yo kwanira sobwa garo mwanjito muri na bokonyora se page ya 5 nemo kurende igani go kwanira page 7 nigo kwanira igoro yaba ndibu gusaborokia kuba shifted gucha somoro biliomo ya osha aboroki wabale chiri bu 400,000 ingo bagoteba wikira boniga omorobiri yoni gotaraba utari guchikoba irabiye kyagara bagoteba nga allowance shows p kwikira boniga nigo chiko yenda somorobiri yosha eyungwe tire kyombe kyanat yatebiringa bona abali mutibali guchikonyora allowance kyara nigo chiko butorwa na kubekwa sense miliyasha nabayigo egati chibesi bawo chiko butoru chire 2.5% deductions kurwase mishara yabo nabayigo kurwase meuko out pocket services fee manjito mulgeria wetera omoske Anton Kibagendi oyore omo bunge okitutu chache south nigatebire buna omorobiri oyo unyari gukurigera Rwanda sentunde ndekegara nigogochia kubale Maria aborkia bali bono babete shifted yo manjito mulgeria mugano yo asobwagale nabako yosoma se gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere kole ne Sauli okwanira boigo aborkia ba KMTC ochikwewe chibestitia help chababire bagusaba nigo bono omukonyi bumura ibensi ya Kenya muske kidure kindiki wetera ase omusangirikano chiete atebire buna aborokia bumba chikonyora bono obokonyi wechibese chikorwanga help banyale bako gende na masomo abo asokomanyi gwanga wikira boniga niga aborokia bali bakoro mu rubiri ryo oseba gosomera chinse mo chia KMTC bali 230,000 ase bali baganiri ngo bali 310,000 korende wikira boni ngo manchito muliri abarasi chi school bagosomera mu rubiri ryo nigo bali 230,000 ko somera sobagale page ya 5 na kabiri cyo muligeri wikirabo nigo tatete tondo mutumo kumusini to koirana nigo tokogendera kuligeria ayalese chigazeti yao
twanyolera ibaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyolia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyola ibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito iyobonchurelia 0788 666662. Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabo tuko tugwakorire imirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Chinchira chito chige koronigo chira soko goselu bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwalero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somi orege koro kyomugusi wetro murobelyo bwige korogyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanero ukwebo yia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bwomugusi Yegoro yaito yegoro yaito imeye Nsoko aye Nsoko yegoro yaito imeye Nsoko aye Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero aye Nsoko omwancho mulire bwa Nsoko TV igeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchera ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili Jeni gongoro perpetual machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko
ime ya Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Mu mwancho muligiriri bw'Ensoko TV chetire chitai kamera 54 semambia bone maiga yense ya moya bono mambie igo chitigalite isano na moto so chinsaibire na nigo togendete kuligiriria ayarese chigazeti maiga yo kuligiriria ngaki omurobiri bwo kubarusia abagaba na COBC ororekane ko bumuzigo monene chwe bono togoso SPG ya gatanda limase gazeti ya The Standard esbagale batabanye byombe byo kwegerera bwene no buronge bwa mwanya bantu nigo bono bya betereirie ekyombe kya IBC Kenya ariko bagwe soki na gusaba amabera abakenya asugusalia obocholi oboke bwakorekana chitariki 2022 ase chinsemo imense ya Kenya kyombe kyo ya Kenya Human Rights Commission KRC na kiliye kubwatira na gikurukunga Medical Legal Unit imulu nigo Kenya ariko bagwe gusaba kyombe kya IBC Kenya ariko bagwe soka na Kenya ariko bagwe kuanchira nanganki akora mamocho gukora obocholi oboke asaba Kenya banke barorekana ko bakogosererwa umurembe na abantu bande bakanyara ko bakogenda ase chinsemo chiria chibituo ase chikure cyale ko bachiwakwa abande bakarorekana bakurwa makya na ichinga kichinde okoenana nonya no robotiro tabwe nete ibintu biri batebirenga nige serikali gendete ko bakora ibikorwa bibe ase obocholi obuboke bateba bwarorekana okorekana ase chinsemo moncho muligenda bo wesomera ase page ya gatano alimo nyara ko bakora igoro ya orobotio ruo Diana tugotigana nabo ntoroche robot role SPG ya kiandaye gazeti ya The Standard esbakale goteba nigo bono kyombe gya kyare kyagosera irigo chikobage gosieka chi account gose chibengi chi account chibengi chire ase ebengi ya Equity chyo okubatanirwa n'umugaba no mukoro bwe county ya Nairobi oyokurunga Mike Songo Mbuvi nige kubwatekana n'ikyombe gya KRS kere gatebanga nigo Spanyol de chibes nyinge chiroro na kili bagonyara ko bagoteba negatiye chi account kiri bakoligereria ase chitali konyara ko bachikoererwa buronge na nigo bagoteba nonye na machikali aberega kwana nugochia ase chibengi chitarabwateguya na namone kyombe kya EACC nigo kendete kunenge na koligereri korra igoro yebikorwa biri bigotebekana by'ubukurumi ase omorobelio yubatebo mugabano yumukura kubwatanirwa na bono igo mwenchu muri nabo wesomera gabwororenga chibesa chigo chikoba chigosiekerwa chio mugabana mukuru bwe county ya Nairobi Mike Mbuvi Songo nabigo manchito muri yatocha se gazeti ya The Nation page ya 12 nige gukwanira igoro y'abantu batatu babete bagusiria magimabo aso kusangirikana gose ase protest na kukurubikana kwa betiko korekana sichinsemo chire cha Isulu Kakamega ni yengwetera togotebana nelige nalyo mogoko watanga ntota lige nalya mabira akirire mna abantu mbange bayi maite gold nelige nalya mabiro manchito murigere kolende maiga ye tiantebe maiga ye gold kutoka sichinsemicho nigo bono serikali yatebangani getagitebe multinational investment bakaba bakolenta abantu kurwa chinse chisiko baguchikunyara bako investors chinseme cyo kolenda bagatebanga abantu bechinsemo chia cha Isulu banyale bakonganyirwa serikali gatebani bwatemero buriyo ko basi baranyale bakomenya nabe guko bwatukira kibese berigeriyo bomenye ko rero manjito mugire ritukurigoro niga abantu abangi babete bagonyaro chingoma wetera no kurubekano kubagoteba buna tubari guchikonganya kurwa chinsemo chia babangi bagoteba no bayibole tunande no bagutigara abigo serikali chinga kiyabeire kyagoteba ne bwatemero buriyo chikwene kyabuna kokolera investment yasinchire semi chuma chito mugire tokomanyirwa nga abaralia kurase bitaseni au nigo banyate bakurwa kisimi abande chikamera cyabo kikaba kigosarigwa asabange banyote chingoma manchito murgira bokwenyoro mugano yasuwagale asegazeti ya The Nation page 12 kulitika nao uyo minto chweya na ekiagara na beteka okwanera igoro ya minerals kira cyato kira sinsemo au ebintu bikaba bigokorekana sinsemicho maite egenta kama tubane tukumanya ense una tumenye taiga like bono ga Kenya karokolma kuchinsa ne linda gotebite exact
chikwerende exactly Djibouti. But as an arrow we go chinze, that is government land. No muino gari ase mokolete kwerende. Mintura ndi government land. Go chinze as an arrow go ikera. Ngayo kagete chiminero chinzi chichiri. Orite ere goroga ya meaning por mu serikali as an arrow go ikera. Dekaro to kwanera about the airspace. Kenya ni bwate airspace yabo. Ase chindega chigweta go chindega chirichi korusiko chigo chita. That is why chiwakana levi karo chikoland because batumire ekwerende airspace yitu. But airspace ye karo ko enda go chigoro ase na alo to wikera to twalete international nini airspace whereby chindega njire bune chia kijeshi chira ete Kenya igorara kini the nini tali space yitu the international space igobono na go chigoroga asenare serikali ya Kenya nero egokole kurende goikira then go chigoro yabate an international nini space karo gojera okwanera about minerals number M it is the government which owns minerals. Number 2 baje ba apply lichikerio liko batebi at which level babwate kwerende access yogo kora yogo chicha seino babata ibono because bona to example kia Kakamega because minerals njia to getega iga what they will do no ko barigeli obolo eliro nelichiko liro mwaga cherwe mobe compensated obolo muburu ino mwatigereta serikali because of minerals monganye kuruga minerals mutachitumie tibia nekas ligere what is happening in Congo ntwara raboniga President Ruto, President Kagame, Rwanda na Trump go sign a peace deal because of what? Because of chisege chirigo se njikanye ke because of Rwanda okoba ya nini okoba ya minerals. So to isogo cha muino ke Kakamega onye the government of Kenya te go chiko invest bija te go chiko tumia lichi ko bija eline segiende eline segiende gekogeraga even in onyane country chase ko invest Kenya it is very easy gekora no go sponsor group bachake kurwano because of minerals abanda go se bamenyete nini peacefully until ekwende yabeire nini discovered. So we hope nga lichi konti chikobwatu kobwatugwa abanda babe compensated minerals icho chake koyo because minerals echikarubono buna nini gold angela nera bakonye equity like lakini na ironi juu bona buna France bwate gold nyingi sana na rekogera no ne currency yabo ere strong lakini mbakoletiki lakini mbabwati any gold mine igo anyanto gutumia kwerende yobia na ronkelinga chisegi na bakonyora chiasoire ensemo ya Kakamega omolembu bule because of minerals mutataiti equity share. Okay, mwancho muligereri to page komiye gazeti ya The Standard bakarateba ningo oromonyene Kenya. Mwancho muligereri aigasi bakarateba nigo bono iga ensemo li bagateba nga roboti ruorokiri ensemo ya kabere nere abantu bale esese ya Kenya bakale kwa bakurwanira aswakale tebanga abantu abatenengu nigo babwate nsemenene imensi ya Kenya ase abantu abangi barwanire tenseme ya masikili bagatebanga bono igo mwancho muligereri abakenya bake nigo babwate nsemenene yubuli masensi ya Kenya aswende to karubulimi na akora magendraande na se bagateba bakenya banke fatiginyendite asese menke ibagendete kuba bakurwanira nabagosomoro boti urokoro kinga kienseme yebagire akiaba Kenya bande bakororeka asibale na noroboti uru nigo rwasogeti une kiombe kelike kuligelio bone nuburunge bwa mwanya bantu imense ya Kenya anamano kilibakale goteba gekoirera amare mayu kotoka samaboko yabake bali bobwato butenengu ne ogonchorwa kwa ebintu bikuru kuchita title deed abande okonyora bale asamare mande bacha baseli gubate gubuli mu buli bwino ne abamwamenyiro rasa matuka mange oroboti rokoro kinganga kyabagende abakenya bagendrete gusiria endemiro yabo asukubwatekana nonye no koenanwa kwichi title deed tali ababoka nonye ngusi mbaroro bakora bayo engazeti ndabe kengane bya sana like
2% of Kenyans eba on it almost half 2%. Aba bande twamanya gotiginyana goti goitinyana asoboro mu bobondo bakalete ki tigarete yango example kuna na nyuki kanyore family like the white settlers abantu balitima tinga kibachite bakebaga can you imagine a family nere gorende na nyuki what like 45,000 acres. It is possible. Over mubwa nani Delamere Naivasha mbore gali gweta Naivasha na bora arale utarakura gweta ororo ala tima ndia bandaba naba ngaini balengi beko bo ngaini into quotes gekogera oiso kwa sababu na Ukambani nyanya watali Ukambani has large land lakini takoliriki tamanyiri gose tali into use because of the climate banda bachite bakaira chikwende chiri bakorokate white highlands gose the arab land yeli erakole kwende eli erasmeko wakoroka nyaru muntu bwate like 4,000 acres yendongera bakwanete gabu nga yagerire no even the young people wakwaya obolimo yabeire ekwerende muchando yabeire muchando muraibwenze nateba muisonde abasaye banyu nakiba kunyoma no bolimo nini tobwati imagine lakini what is aneka wono ndayana turasomia gekogera tameti ndayana duno aneka Manjito murigeria ngagituno gendete gutigera mangana ayu bono ntebi ekeyemo baraba kachike 4,000 omuntabwate okoruseito tirimbo kekero utire sobo innocent na ndo waruruko so waruruke oligereri nyamira mate toso esino actually roboti urokorokia gatie bintu biri kiombe kiego teba kubwatekana mukoloni na sereti ukuru Kenya lakini bateba kiroko nyora 2% na babwate Kenya nigento keroro na bogwe somero oligereri ngakyo ere ngakyo kiombe gia kiare na kiro kibekira maiso mare manda abantu bakali go chabauru ngatuka kaneti ente kuru ku withholding tax ili toja tuatebi unga akanira kiro mwaka kwanyora amare manda achire koteba bale abakenya bande bakale kusiria amare mabo gwetera okwena no gwichi title deed bantu bande baso abisi baligereri maetekera umusonga achete bale koteba ngaga aligereri tia karora asaba alira balirigia bakebagera na bali bakale ko babakonyora libaga kogenda se chia bisi batenera chi sector chiendemero ngo bakale ko ramale malia atabwati chitaito didi chigotumeka gose kera tu akinete amale monara ali kurunga purpose land yani ngamale moyo gabege tukando achigokora emirubiri ya serikali anda bale gateba igatuligereti lina gundiche lisimekulia serikali ichikorageria abantu na betabe ni ntwa bagusiri korageri ichikorageri abantu bali no na northeastern male mayuga achite Arsenal kwa alikonyora no ene ndi bagetere kwate papa siri obono bolimo wa serikali na bera agache ndani chombe chinywe nini amaje toira neno sentino ene chi estate chitomenyete estate teyo etabe tarokete di obolimo gwe dispensary school negeti ne chiro egeti kya bana bago chiasera go mupira gwicheva ne chiro ebindebyo bire bine kere estate ne raroketed ni chinde chire land locked kinigenda birigi pia liye tukale chire land locked wancho muligereri na ali alese chigazeti Diana tetoligereri mugano gwo mwali nywe tomugeni twikira seseme ya kabere ya studio nigo totete gukwanera umwana umumura litukolia rero namigire umwana umumura igamigire sana tujandegete sana tirigo chikoteba sobware kaito mwanchito mugeria na bokunyara bwesomera sobware kurende page ya gatatu ni gukwanera igoro ya parking fee
asigas chinsemo chomucho Nairobi iboni which comment ike 520 bagotebanga asomucho Nairobi nige population ya mentire mubaro bw'abantu bachakire komenya senseme gusokonya bamenyete bono nigo gasaine comment kana nabo parking fee igo comment kana mninchira yemo eserikali echikwenyorera tax machito mulgira somera sobwagare buna chweya manyenga bono nigo parking fee yaberiga commentwa abayigo ase gazeti ya page ya kabere gukwanirira igoro ya compensation yo muraibensi ya Kenya bono huitira asiki ekigambire kene na tebigwe anyarega kwerusania banyare bagakora emirobiriyo nakweneki abuna abantu bali abaganiri kwe compensation se bali banyarete bagusiria magimabo amati ya kabake gusiria magimabo gwetiro korobekana eminsi ya Kenya kuche bali kwe compensation gwetira asekiombe ya Kenya National Commission of Human Rights machito mulgeria basomera suwagare nkolere igoro na tebeti manju mulgeria ngomoletera narenge umugano gete enze ya Iran ya bulirwa match this a crisis Iran in Iran and abantu bali balete Iran the capital city in the next few months unless they are relying on gas nyasaye ka ranyu gwete bachire kwa berali no enamare ania marenko berali wakali ngota bakanye ntoli bobe mon ngamarengo wakali go seli yogo konye berali egere etwe yabantu bali bate Iran ebatakira go pack to their villages go sebinyoro byabo ngase barahende baumire no ne chindo chegento kya changiete gente keiga nkelinga no jeshi ya Iran bale mete dam chinyinge baga affected the bedrock so enseli ne gwate kurende water crisis ne chibichanta nyora mapema lere na nyorwake kanga lakini wataire bagwati dam chinyinge kego ikamande na gotogo chakira mwaso amege ndugete peace deal in Congo whereby US ba signed peace deal whereby Congo Shikedi na Paul Kagame batige chisegi chiri na ndeka rokende babwatere ne to disarm M23 lepos but part of the deal is to allow wasogwanjera chi company cha USA chichikoi chi kwerende minerals chiri one of the minerals nere cobalt for any electronic device in the world kende gionsi ebe sim ebe kwerende ebe chi camera kende ebe fridge kende gionsi kere electronic wo ikagetumie mineral cobalt uranium nere korosi nuclear weapons igo ligeraria deal ntuga totebiringa serikali ya Amerika ya sainiri banda baigwanane mbakoreki mba one but behind inside part of the deal no kwara US companies barabu bachikoya those minerals okay chwea rende onyege koleto murembe tigera leta baitanire mono sana because ise koligereria kente kyo kwana rigoro ya cobalt Rwanda ya tugetege kon cobalt tibugatie belt yese ko ya cobalt lakini bakon negatie bintu biri byabere bikoleto mo cyane kerabone big brother ya kurangeria mesa igiye kubasuguma guciari nande ira nabiri yari ko batebi moko lebibe nabere ira mato oranyora no nkagama abeterere tugukwende getukiri aya tuise ko ira negento kendi gya kabere nonye nintu serikali ya Kenya yabegete okoigwana nense ya America ichikobage konya oburualia na kugura equipment go save into which ko bigo tumeka sichinya gitali deal bagatebere 1.6 billion lakini kilitwa tebekanete kurwa se gazeti ya The Standard page ya kabere bagotebanga na intu tuguchikoenana data yaito to America ngo chia saba America inkiye chikoba konya no korosia maliogo yoko manyanga mo chando mubwate no royo tuigure chiro igo bono use kuligereri bali kogenda into a deal batarabike ibintu byabe mesa igo yatuirania se igento twakwa ne mambi yabona nyegwa konyira umusani na andu tarakirania koboka sole taliero gwato mo chando naye America kere karanse SMS aboni yiko gamba naye kuligereti chwe
tilie Ebinto- ebinto babisetensa. eba okubulinga inkikelia ogosumbukira iga kwa batebi kera gwatia mbochoiri bagatebi lichibu na lieli na baro basokie file yabo batebi njira twagokonya na intuge ntungira ogotokonya ba prepare segi korwa ni Venezuela because of drug trafficking out of Venezuela nere bwate chi drug road chinyinge nere konia maliogo yekwende lakini ntoma etensa Venezuela bwata amabutara around this world more than 10 years igabinde ebinto biroche te only deal re genuine dan neli mamu minako gusibera litoke ni chingeni otababi irero mwanonde ebibinde nto biroche naende bakatubikwana gekore gasinere okay wanchu muligeli tagetente benga piyamono magani ikire sesemo ya kabiri studio Sencho Diana arwarite nankana kobera bube tiga turabika turarigeli merwandera sembeo asemambia bono na mo direct itago antebio bekira sembeo mwanchu muri bunurigirite ase screen yawo mambia bono nigo tutete korro mu Rwanda uri ase gazeti ya The Standard inayorora bateba United Opposition ige ekoleta Azimio Azimio yaleta ebyama byonse kulende nuruche getandangira batete gozo barare tandeki gyasinyire no abunuruche ngate konyarekane getanda keregalia kiro montra batete ararororo the bed has been spread lakini bintu bibekire kuri nyara timati gose ne chinkoromba chikarororo muchando kyo karabwe getanda gyasinyire koraro mwancho muligereri nabo igwete nga obomo bwa bukwamereria serikali nigo bu kolengani gona Azimio yarenganiwa na ebyama byonsi nabono uli utaete gosoa getanda otebire teko nyarekana chwe getanda kemba kirale getanda kengeganetio marembe na ende neni ibere kanda ali bano ikire briefcase paka isa goligero linemero belieroro nero lakini chitoro chiabulire Diana siasa nereli ndo chiboni amachiko ba gold nani amachiko ba chibesa ngari byo totera chibesa Fortune sinchiroro sensemo bali bakwamireria serikali they are facing chinga kichiabo chinkong na namono bunurigeretio mu Rwanda yo kare gateba igetandekyo nyara yenge bekire kekabekire no nyame gose ibintu mbiroro timadio sine chibesa chikaro na ande bone gukurigereri bunche nyare nkerare bamura yasinya bona yasinyire tigato ndase ese gazeti ya The Daily Nation chiefs sub chiefs and village elders next ono muraibwe nsogenda kuna kurangelinga mbarabia bagocha bali baragere bayigotire gose eoda yabeire ondi wensi okanda state house bono next mbarabia bakorangeliwa kakemo na kamera focusity na beligeretie podium elia se bali bacha gocha baitade na ali bakwanerwe telige nkia taligeretie ndagere yoroke ndagere shot ya monegete toro murangu no igoire se kuligerelia kera kwa so message yo ogo pick igento go pick ya bune chinko konchira oro kuragira bia igote aba chief babangirwe bakonyi baba bambirwe na bali boigo bali batebekana bagakabike nyoro bakuru kwa baturete na baro barobeliwe murangu goigoire next mbarabia bali kibamangana moche mogendo abali mumba ikirane to chwe bali kibamangana moche mogendo tugosa kotambe no tole karao kole binte ibyo bono mugende gikaro kinu kwaro chikilikia Museveni akalete muliki abali kibamangana bakagenda akabarangeli think is few weeks few months inchendigerelie clip ekingo cha Kenya oranke mu director ne muswati yomo we gazeti ya monta tv lieta kuru asese ya Buganda kera Museveni abatebinga tugukora ikab kinu nkire mwinali garutete kamera nsaga chaka gukura gotenga kono na intu gotenga kayikubija gose inumwe abere moko genda ne kamera mwamureka ngabai aba bayego bono na inu moche mwiru mwikaransa bali kibamangana mu bangu next tagenda next tumira no mogeni itule sesemo ya kabiri ya studio asembambia bono Diana biamono ya sakulende na ya kulende kinyi chwe omwigori mbona kulika
otabirugu ngare nyumba ikuru kwa andem ngererie simi ye studio ate ne ne sagota agono andem ganke nyata toro chio kolire kwere tiga ngende morore matengo takande na ko ikango kobe bokongumbo yo Diana ngosoura sogosoku tali gosoku tigante bebona pastor likire message ga lakini abatebe nganje nimanyete pastor bakari kulika inche inkoro ku pastor Thomas Nyambeta omwana oyo tali koigwa kurende tomororera mabira gaki matayo isano wika isano ibe soma pastor ochoro sia clip ga sinini utotomere se namba ito studio ogasoma malikae Jumatatu mambito yabeke tumanyira ninga chweya ngakire mwana itali koigwa tukaya safari komnerali ande mzali kumbe kiregesano ate nini kibati tando mutimoko Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kolende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke Enyoreri bagali ya bene kwa egwa megelio chisemi Nobo semia igiri obulimi bwekerero Nechikolinga Asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mache Tebone ngombe bune yengiya Vale konyana eyinsimbegete ndela ngiyamaba ekonete konya kukina yo kama bakonya kuyana nganya kwama buya Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobo tugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobo tugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV oboroso bwumugusi Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Yensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomire ibere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora ncho murisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni
ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari nke ebasi no nyaniri kokoro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ogoika chingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bago Antona Erieta Suarez. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama Erieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami
twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochasa obogima obi twakirisimese namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichibu lyo gukora chingatale icyobutindo ine asama kiaya mbireo seino mbireo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi mwancho muligereriwe Nsoko TV cyabere cinsaibere ejita kamera ngebere na kiandase mambia bono na nigo bono tule aseseme lyo mwalio yo murubeli bwa Nsoko bwakire igasamye kilikyo mwali tocha twatwale nkwana twaliganyo mogeni ochichaga igase studio na litukolia lero ase studio nigo mbwate omogeni aselieta Kevin Ngubo bara oyo nomo advocate bwe kigambere kenene aiga sense ya Kenya na ndi no mwakili asomuchio yo Nairobi gonta geteli tanga ni ndara mwalibaga anyara kaba kago kwania oigweli ogiriaye ilitonyara kaba toguchaka wakili karibu sana asante aiga no Nsoko TV mbia mono akiogendrete mbia turi twabokire twagire nsa mbia insachinde muligereri na baratake komanyango mu wakili oyo sobo gusingai bagusiba utakaba identify ngoyu no mugusio minto nabago manya gitinge incha serieta nkoro ku Kevin Ngubo bara inkaire South Mugrango Tabaka igoli bonse muligeri ku Tabaka no tura okay okay mwana mwanchu muligereri ko igure ko rusobo gere Tabake wale netigarete gose yaeli chiwale ne chinyinge nelibona bali bagusukuma mbayo aravu rende namangana ya ye serikali ya county batebire nkoreta bali factory ye chiwale tuaganyire mbanya koleta mbanya koleta nilige nandiro eyibone dotanga gold ya bugirango kera nari nkoro ngakie mona roche amaoro mu Maria igakorolekana koba ayakogosereri sana utaite tibuya na barakwanyura nyure no ni nyumba akimurengeretia matukale bosi abana abacha gutigara barabu bono mate bintu mbire tuguja twatigira serikali especially county okay intubono buna citizens there is little we can do ni binte biketurakore there is little we can do lakini bone tuguja twarangirie serikali na bokuigwa mangana ande na gochio mabenko igore nga bali bali gokunya gold lira bali yanyokire but chi solution inchiro ikire serikali goswana na indebe serious ngaki igento kira konye uchumi torore njira tokoraki togosuki mutu okay biya sana wakili asengwa ne itwa chakire semambia bono aigango cha tuli twatwaralingana limwe ne lyogo to segeta na goto bekira litukolia ababoronge nkagirete mu director itunguli bekara sembeo na namono nyare ko bango gotebia na ena bukuru birengera bya igoro yelingana limwe mwasemambia bono nabuna nagotebire mwanchu muligere ni gotobwate umuwakili Kennedy ase studio itobono mambi litonyara Kevin actually Kevin Ngubo ase mambia bona ase studio litonyara ko batogo kwana nere ase nkwana tobwate eyero sirenga tutete kora libaga lyo mwana umumura ase bono ense ya Kenya chingurulende china chichi umuchando toyo asabasani batali gokokonya umuchando naye ogenderete gokonya abasani bunabo wakili umuchando toyo asabasani batali gokonya muchando naye ubwate gokonya abasani bunabo ogenderete gokonya abasani bunabo enkwane ningia sana lakini ngintu ndatebe nekema mwanya bantu buna tumenyete tuganyo konye nayo konya ai konya kumaite ngokonya kurwase nkoro yao ikiro konya kurwase nkoro yao ogotika maya okuganyo konye nayo konyu okweretera gintu kiki turatebe nga okweretera enkorimbe
na wanda taga tigango nyino senti mamina nche kinda nyora le obobe na rankonya kwa nyora ngaye ngoko konya ikirikire nkoro ya oderi yokoira yokoiranya igo aromo chando noro aso okokonya kongi lakini dekere ko bwate nkore ndabu konya gogoskocha moto konya goska gochibusi omwancho muligeli kwa igule buna muwakili anyare koba gakoigora na goteba nga konya lakini to basa koganinga naye uchikoiranirwa koboko gento gotiga no muri enchera babaratero bantu mambe bacha baligeli bateba Innocent narenga baligeli Bartolomeo mumanyi narenga bateba Jeria narenga Jeria tubatebi gutogendera gokonya nabo konyoranga igento kiabeire kia kurwabo asemambia bono mwancho muligeli nigo totete go so asenkwanira twateba nga totete kuligereri ngari bagali omumura omwana omumura ndiririeli matuka magega paka tukaros chingero tugateba omwana omusubati aeguribaga aikaranse semesa yokorosie birengereri yokorwa china chichiri chibeterereti rero moko gende koti mwanya ore kerore nseme ya muina kwanyora omusubati no seme ya gwengererie kina mwaminyokanigo mwariga muranie kwanyora omojaji no musubati oruwe nachi oteba omu client kia gwatenenerete kere boronge goseke mocheire ntagete bono toswaso omwana omumura wakili mwana omumura na bakobo mugusina bakobo akabirende yonse nga kyo muligeretia sama tukaya bono nabwate environment gose moncho kana ine bujege gendete komo konya kine gose gagosereriwe Innocent na bene kuligereri sana bune society agenderete gochenjia tuasugumire sana mangana yo mwana omwiseke mpaka twibira mangana yo mwana omumura na ende bona ge ikira se bona abana mwana omumura wikire mpaka sagu chandika ekero kobeke binte bimara kabere amajukumu amange araso mwana omumura na amajukumu amake araso mwana omwiseke na ende bono yaikire mpaka nakia korokora mpaka mwana omura abange basoira se mama mariogo chinya sore amaru asenge ncho nakia mpaka bono abange okonyana no kunyoma kwa babeirero akongwa asenge ncho expectations chu mwana omumura echire igoro witane chiri chu mwana omwiseke mwana omwiseke no ina sama somo oroche siku hizi baletere mpaka sio organization chinyinge bagatabanga umwana omwiseke akoreki asome mpaka twebira mangane omwana omumura no liyo statistics no nena mangane ya matemo ya KCPE KCSE okonyoranga abana basubati na abange bali bakoreta amatemo wetani abana bamura na inde expectation jiru mwana omumura obwate natakire muna gukure sukuru natakire ochaka ku provide na inde familia cross no mwana omumura tari muiseke igo amajukumu atwekira so mwana omumura na mange no nyana ase katiba ngotemere kwegerera omwana omuiseke wetani omwana omumura tiganda ko example kia Innocent bono iga osoke pararia wetani no musubati njire ya musase yende ipararia abantu bache ebe musangirana mbara bibagotetea mono umwana omusubati batari kumanyanga ki umwana we mumurere nago seire gose no yogosa ebe okuigo bakuburinga kinga kyoko gosera omusuba igo bono batendiri gobeke njira gitenga umwana omusubati nabwate kigerero gitekenene kubwo umwana omumura igo lichiko liense ya Kenya eliwancherera omwana omusubati wetani omwana omumura na ligerere no nyene tutarenda tusoke squares ya Kenya buda gwateba omwana omumura okonyoraga bwate chingo chinyinga abugureti yani responsibilities bintu biri yatakira kore bikirane elianyara ko bagakora ubugima bwa bweneiro ero kwagache nyumba exactly nero kwenda nyome kera kunyoma nyagatete kunyome nchire ndunga kanengo yakane chiombe kuruwa gwakana chiombe abana bago chaka gocha amahitaji yonsi binayo bekeire that's why wikiranga ekere mbale bali okugunga bayiboira abana isiko
kwa igwanga senge chama nyendenge no se ntirabwate okamubuko kakeigo omnyoka kotini otabanga tigaino se tiate kintu kiki responsibility omwana lakini aye ekero ria gotigiro chire nora myaka kotini otabanga ntagete uri omwana yantigire yategire responsibility na riri boli tuenda kubulia sema mbia bono wancho muligere libura ragatebiri gotole no mwakili Kevin ase studio sema mbia bono togendete kuligerelinga libagali omwana mumurandire lieli ase ense yabono osa nonya na ase binyoro byaito asa chakire goteba ng'omwana mumura nigakororerwa lichiko ndirabe kwa uboronge nonya likale goteba konyora nonya ase liororoche liabeire oyo kurategarunga tiga toraigwa musubati uyu mumurama yo chakoigwego kama yo chakoigwa bachiete Beijing baswati bumanyekanita samalieta buna babo nyamato bachie tororo abasacha na intuntu takire tonyore Beijing yaito kona tutagenda Beijing tutakire togende ali ase omanga achiete manga igora ali bagake ichiombe chiari kunyoma konyama kangarasi nyiri kunyoma usekuriye limu barobo nega wakiri abana bamura bachakira kororekana ubuoba bwa basoire obo ungi sana eba igene tire matukalia maega ba igene nirenga bamanyire nga nabo babwate chinguru chinguru echi chiabono chiakeire chirende bono ni chinguru chiriyo konyora nga spaces kichiri chiale ngora chiri bari kwanda bate unga genda molete bisusu chiyo bono chiroro ni chigutaka kubeke birengera ligosinga kyoko genda in one way or the other nabarayi basubati basiekereire abana muragota kino gose nabasacha abanyana ba besiekereire I think innocent abamura etokurwa nese ye 22 kabanyana ikintu gikunga gender based violence kia kune kirukia beire nga gender based violence na so mwana musubati mbapa itinga na wanyino mwana mumura ngo visiate that violence ya gender ikintu kwa na mwana gender is about female and male lakini no majority kiroko tend no tena saba ndo tanga gender based ibakorenge ngano mwana musuba umusubati intutue kabona abana bamura intuta yetukwe Russia alias tuwabekirwe totebanga ki yaya tigatwemoke tukwane asobwa moturwara lia asaya okwana gotogokwana togoteba tobo ene bwitu gose togoteba chinga kichikire na intwe tuchencheri guli chiko I think enga kiekire na into tuligiri chiko liye mwana mumura ichiko liye mwana mumura ai no muwakili akitogo defend mwana mumura tuise ko bangantu achaka kurosa ichiko tulirikiri na gwete proposal tukomera nesi bikaro byabasacha tore yose tubeke chisikine che chigo isana kebati yarora atabire ya eno ireta yari bono innocent kulingana korengereri kwane lichiko litakiriri be queen place amechande elia mwana mumura awetera tumanya bona liko koraki amechande bune go sort out so that bone mechande nero yagerire no ino mwana mumura oboire kunyuma igo turarusiri gunonya ne ng'ombe tugwakana geko uria ruguru soba na inje tuomerana tuchake bintu bigo to kana ose innocent ai kwa mfano no bwate girlfriend no teto gocha no teta cha gutarire ko unganto mere fair oje kwa egwoka goika buo ne fair fair lakini aekero ocho kumukwania turiko mutento mere fair tuteba niekene umwana umuro chandikire aya tuamanya kuonchura yonsi ipi kwa chire kwakanire chiombe kwakorire bage nyangi na ndo mate kuchiombe chuwa kana njiru ikamwelio ibara na ng'ombe njiru isana ikiro kwakanire kwaletro musubati kwatenga no musubati yogo mwachakire family na ende siku hizo maeta I'm sorry to say abasubati abange basarikire babaire money minded in a way utwara none girlfriend yoka wikarigire ngakyo mubuko ngakyo koreti ole ngakyo ngani lakini aebona ayo gwiko munyene mbake gwiko kobo asengencho ama jukumu ali mutuo na mane
na manene wateba ya tigambe kindu kiki ikateni so that wavoidia mangana baka bono boy child ikirase bono agotebanga tigambe nyenchi bweka otegerere obeigo musacha buda kebatia kuda gotebia gatakeire una gwateba litangani akade chiombe ati ni nire nyankyo nyumurubiri bwe kanisa kero batanga basaso murubiri obwenere aruororo agenda umuchiuria sago chikonyoma kabisa aromogeni nanda aru ebintu byochikorba bikoliye woro kabisa nonye nobukima butarai kasobo nande chigo gimanjiro igwe mezige yene ye kor kibuno musae agendrete kuna kobogolia kwa makonyora na aru mukungu nerga gocha nyumba nere nuna gusumbua na ise birengereri watebo basae bono bachakire korekana bakogenda ngora inga kiri yakare ne yabono abantu abange baruanire batebire nga baswati mbabwa ate space bachire bayenyorera wakiri ama tukabona baswati batetu musachi kyago kora muswati na bagakora aboigo lirikare buno bono tuikaranste igatore SMS ya moiga lirikaro musacha aga ikaransire busyo muswati oba magega era baswati bachire busyo abasacha banyore bairane magega muna gwateba igo chigasinjire tukare gokora bono nachiro cyo kera tuwateba baswati batubwikanire na intule aron chi bina chincherere chichikarigo minu komina tule chigasi kaminecho chisalo ni abasacha no tukarera ero tokore emirimo mbake ebinyonsi no baswati nabo bakire bana bakare gotorosi chituki kabisa nenjere ya mutu asarendete obone bwito gose emangane chigasi ero tabwati mochando asa mangane chigasi ero innocent kulikana chigasi ero tabwati kupagwa lakini rende chigasinchiro gotebanga nchi buno musacha mwete dirikare umusacha nabwata amasikani yaye chigasinchiro musacha atagakorire nonye kare nginyorete inchi nonye no mugako minto mugondo tagachire gotebia nga mambi mubuke mugondo karasegete mukomere ere no gocha kweche agendere gwika supervisor ngaki abakori emirimo abade bakorete amasikani ali narengo namasikani narengo asomo subati na asomo sacha na indo bwanja nimbwa korete ki mbwarengo tinga buna bono iga innocent bwanja nimboyo asomo no mwana mwese ke bwanja nimboyo ubwanja nimboli bororo no bwenibo onye ko bwate nibo innocent na ro kutwara basubati no nyen 20 onye ko je bwate igobon talinge babo cha senge jo bwanja ni boli na masikani yali yaya enibe go attract ya basubati go cha enibo nere go kwana na endege go chaka koera nkororora basacha abange innocent ibale go korabia baje bakanyoro musubati gite ebintu bikaenda buna bia chiete oiranire zero kwanyoro musubati uli nero koreriki wakira masuko amasako bagali inde onye mwachage onye kwa mnyoete kabibwate onye amangana achire gobe baka kumutalira bai mukena inde kwanyoro koreriki osera masakume osekwanya enda ochire next do chinyomo Nairobi ana ba gusuka gutige onyoro sokire ara bwe neighbor next bone gona boroche emechande iri umwana umurabaraki agwetera asilichi kongwera na tuligereri no nekere chinyomo chia twariro mochando torore ngangaki ebwenerete gekogera twararire chingaki chinyingo musacha okurangiriwa rero lichi kulia chakire na guchenchi no nibirenga bya chakire guchenchi asinini lakini karalia cheteli tangani abasacha barenge ko ba judge batarakoraki bataratebeki barengerete mwancho muligereri ni gotore no mwakili Kevin asema mbia bono na ni gotogendete gukwanera igoro yelibaga lyomo anu mumura tebekana no ekale chinguru bare goteba no bare gwati chimbara no bare gokora emiremeri arenke nkong bisakubinde abamura na ubamanyekanete bakoirwe sese giere nabo igo nakokora biri bibwenete mwancho muligereri nigo kunyara kabago kurwe kerengere kiago nabo kunyara kabago gwa kesimi go cha studio gaiga namba ito ni gere 0788666663 wakili gawa tebe kirenga kyumumura kiarorekane kogenda magega sakare gatebo mumura ni gabuguriti chingo chinyinge na nene mono lichiko na lero lindi kaliko bali komororera mabera kirenga chinga kichekire basacha na baru baligiye emosangire kanobo banyara kwa bakoranga banyara kwa bago ikaransanse
banyare kwa bagotatana kororinchira bakogenda bucio kere bintu bitagete birosie amamuzi goso chiko cha kulikole deep koroko nene okonyora abasacha bagachire kando bareta lichibu rero amatukaya abasacha na bagende kando okonyora kurumaga bateunga inyuni chirongi kintungira muraso kuchiaba watebuga kende keyo di chiko yente ketangani bataga lichiko ndiro sairi mwanya bantu ro sairi kintu kiki lichiko ende kire ikira mangana ya bano no mwana umura no mwana musubati buna nateba lichikiri lia tendiri go febo mwana musubati mwana wetani mwana mumu omumura nekiko ikiro korora no nyine kiro musubati afairi divorce konyororo nganero bwate mo advantage because no na abana nero gutigara nabo kwamanya kuiburinga innocent atukunyara kubera na abana orere kwa igunga ai kwa iru litukeli mo mutienyi dio chikoraba bad wali chikoraba bono kwa mautia ukwe uri swali inchinale kwa abana aba nari kunyara korera nero ochomorora limo mutienyi tware moga kwara china chichiara kuri kuri ase bigambiro lera abasacha ngo bakara abana basubati bateguna baro banyoriri mu gusabire sumutinyi bachakora umate factors nchi chiko ba considered umwana bamanya kumanya umwana ase bakumubika konyororo musubati utabwati na nyangasi tabwati asa konyora obosibuwa ebwekiriri tuko bono konyora nga nabo ikuna chunga bono tenere bakenyomba so musubati uli amenyete otenere ndagira otenere amahitaji y'omwana kwaroti ayonsi ipi na majukumu ya mumromwa y'omwana lakini ikero mumromwa umura iru abana arere musubati uli tari gotabunga ki na aye bakane nyomba alia kwena na mangane ndagira kwanya kuigu ntabune kino sente nana okay lakini aye kero musubati achire na abana ngotabure ngaki tenere ndagira tenera rent maybe medical ama itaji ya yosip baka nguikirere baka lichi kondiro nguikirere kero mwana umurangire chibaza cyana judere kiro kurwaso musha chiani ntukuruwo chiagenda so musubati lakini kwanya kuiwa sichiba chiko nintukuruwa so musubati chiacha so mwana mumu igabuli chikonfe alire wakili bona into kire nguna kwebulja twarorere abaswati mboko cyo bari batwale bikaro bya biko ba serious sana kwiwa taba totaite tutwale conference yabangina bagenda bakwa n'ibintu byaboro nande basoka ne bintu biri baganete bikorekane abasacha babere babateba kiro umwaka rero kitalikinjire bacha bakaleta 14 cyumutinyo kabere bateba nga men's conference lakini nturara recommendations basokire gokora chibicha chikubiko mtandao bachikuwa nabona turakwa nega lakini finally nturara bago draft yegento getege chikoro kinga kiyo musacha space yaye atakire konyora nereyo chi foundation chinyinge chiroro chuko lendo mwana umusubati batichi aba mura ige kwamba korekana na intutwe kabanyene ntubwate njere geteli tokokorere emechanda itecheche lakini out very innocent nga intu abana bamura nindu tutaketu wanesegiye itondu twekabanyene ye kwaruka nga main conference na baikaranza barete resolution yabo recommendation in fact era abana na for unless enjireli gigu yuko in shrine a recommendation ichase constitution a constitution because inchirate yule tete innocent without a backup ya constitution toko endete tete venga ile resolution ya rwetu as main conference in fact main conference no kumanya tumanyiri ijitunirieta lakini bono ngakitura kore biumbika mine binyora identity ntubwate ndiko nga maendeleo ya wanawake lakini ntubwate maendeleo ya wanaume ntubwate na maendeleo ya wanawake ne entity registered recognized na kitu kile serikali intulende ngine tutakoleta rene maendeleo ya wanaume so that yenye toko twara recommendation chetu to forward with relevant authorities chibe ni sheria ndasa constitution so that twamanya na ndunga kinjira nili tokwerwanire tokwerwanire tukwana kuno mwana
wancho muligereria buna nagatebi nigo tuli no mwakili gaiga asitogendete kuligereria amang'ana alietana ino mwana mumura riboria kona kuburia semambia bono gitutakubikira ebintu sikuria sanse na ntonyara ko batokora richi kuria tokirerio kurendo mwana mumura elia nyara ko bagakonyora nere space ya yagende busio nabo nyara ko bagoso asenkwane yo mwancho muligereria totebi ng'ana wanya nabwese binyoro bagaka bachakire gukwana ng'umwana uyu mumura boli namigire twarora baturetire arabamente kanesana basubati aba basubati binyore bingera arabarayi abakonyi buna abacetega iga state house ngakiri yarenge kale n'abasubati ba aminye basacha barenge bamente kana bange sa mbaka abagambi ndubwa abagambi n'abasubati baroro nonye ni county commissioner n'abasubati buna twateba level si cy'abasubati buna banyare kwa bagukina abasacha yayikirenga kinande togo cyaka na into koligerera inye space yitonga kyekoba none kero musacha abwato muchando twara ibiyombe by'abasacha bikominyoka uchioro because musubati boniga aitera umuchando akonyora abangi bachiroro ekene lakini umusacha aitera umuchando agatebekana ngatabwa te chinguru akwirwanira igonto manyanga chinguru echi cy'umusacha abwenete kwirwanira ngaki togonyara kwa batogo chiutero mo ikachi cyake burunge na wakili no arega igangona batebare ng'omwana umumura tiganyara kwa bagakwirana na gukina ili nera nyara kwa bagakonyora nga semeseli yokorosie birengerero nyoranga kerabwa tenere kilia tebanga naitetwe banchira nanga yayo musacha na bagoitu aigana Nsoko TV totete kwando mutimo kumusini tokoirana togendere nenkwane yo mwancho muligeli muna nagotebia nabugwa kesi migo cha studio number itegere 0788 666663 onye kobwata ingana linde kobwata kerengere likende ko tebe byombe bichake nabogo totebi torole ngaki tonyara kabatoko genda busimbia muno. Nsoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bw'umugusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja.
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Nande twiranire ni gotogendete kuda gukwana gaigana wakili sagendete goteba nga abasacha digo bwenete gutwara libaga na kurigirira ngambiri bagokora indo chegaiga viki yagoteba men's conferences mostly hot air and like women's events which actually tackle real issues and come up with solutions. Bikaro byabasacha ateba nga natumirana eneme bogani tukumirana biri tukwane ngabina tokorera cheche lakini yakira abaswati baumiranire bakorete bintu real issues okonyora chinga kichinda abaswati be naliri no eneme chandeli bagwetera chinga cyabo bakwana musacha nabako ba caged abasacha mbona abanke bake bachakire bosoka even none se chi amate chiri tororo abakonyora umusacha agendete gukora usigu n'umungi lakini hata abanga bona ali ninkampete abasacha itugocha tuwakirire binte binge sana abakonyora innocent mwa gwetera mangana mange sana lakini asengenje asitigi melinga ngukwana nachi kosekererwa okoraki wategerera wakira watanga ya tigankune keigo so that ya mangana ya tachi okoraki tachi gosoka isko mpaka ke scenario nere ndago sekino senti okonyora umusubati nero gwito musacha kagukura mwata bango musubati ulingo itwa kali kumbe no musacha okaragoraki okare bokune kwa mambe ya kwanyora musacha asogere ne chidenti lakini tagukuana asengenje stigi melinga ya inje no musacha ngakingo chakororeka sabantu ngakingo chakororeka sabantu lakini onye ndito igore chinkoro na indu tichake onye mandere wanauma ito tutebe ngaki ekiro musacha anyanyasirwa seni enyuomo ngakitoka raki ngakitoko genda busi ngakitoko genda uchibusio. Okay, nara ukubuli High Innocent ask wakili if other countries have main organizations inse chinde nchire chibwate ebyombe byabasacha bayikaransire bachakire korose bintu byabagoteba nga ya intubono lende twaralire space yaito yachire lakini ateberanga ebyombe nabo birakonye lakini egintu kiratokonye muno no gocha na machiko yokulinda omwana momo umura okay bona ebyame byonye ne bya mwana omura ebiko babune backup okay kwarod na benga bono mnagie iteke Kenya kwendelo society of Kenya LSK ebagotetea gintu kiki mazilai ya na benga buna nat egotetea bali kupet ndugwate chia chinashi chia banyagitali abangi namba bwata maendeleo ya wanawake in fact feeder mostly ya gotetea gintu kiki abasubati nande kende ngere gali kuru kumawe nyiwete ekegotetea abasubati lakini oni kitu kie mwana mumura ngaikire nene no neke mo innocent mawe kibata abakia basacha kiatege kya igerera abasacha boronge buli bwikirano inkiragerera musacha sengenjo inko igutora manga inko igutore sebera linga mumuragite na chandikita asigite lakini basacha ambaye bawote na ogaraki kukwana okay lakini ekero ko mwana moise kina chandikita asigite inko yeruri kira ase mbaka ababunga abasubati kwara barange ile press conference kwara bamnyokire lakini ekero ikero mwana mumura ekoro koneka ito muted tukabatete button iringa mute na utorigire tugindu twarore nonye ni statement y'abaswati rero bakobeka musacha na barakwane gento mambie bobe obe held accountable tebigunga kwago sete no eneli bagalia ulie gasio rurusi woro twara baswati amatukaya bate abanguma tabasacha barani chirongitu na baswati tuli na bara chi statement binecho nga kichibwe nete bono chiegereru ne byombe because abaswati kamina bana boete kubugulirwa atwa mbaga ne kubugulirwa atwa sengencho ikine ke kondeta sigintu ko nga sexual assault bantu bama itinga na no mwana umura na bako ba assaulted sexually
Innocent bono igo gendo bwato mwese kibubega enseme ya maega na bago koraki aboko gwikirwo sibike gambo lakini ayo achako bwate njira itiga kina ngi yabo ayo gotebunga ayo kurukwo monto manene rero bono kuyunga research ali ayo gotebunga utako bo musacha na ya magana ndokoreki okire kori ige binte bono ebirarite enseme yemo ikaibe enseme ase ikiumbikiri kino kia Law Society of Kenya nabo igo ase bigambiro gekara mwendete unakorosia ebintu biri kuru kwa maunchuri limona kuligere mwachakire kuligererie bitambukiro biri muri change mororenga ichiko ndi fefu mwana umumura umahete lichiko intu tulikorosia lichiko of course ino mukulirenda na kuligerenda na kulitumia body sinchiro chibweti chitwekire musigo bokororanga ntubugate ababunga baito ndiyo nane ko umubungu umumurano ne dukeli botebanga nkoreta ndi bill parliament yogotete umwana umumura nkororora basubati kweta baletire bill ya sanitary towels amangana ya yobo iburu ngurumbarete yende ngabono musubati nabakwenda ibolibira no musacha lakini ntubono nenda abasacha bunantu ngakirinde nendo takoleta nane bili bunge ekotete umwana mumu mbarete buna barete bono ne bili yo gateba gango beka bareke ganje gyo batwaji besto chigwaka na dauri imagine yegara barafuka kubachi agateba gendereri neidudu ari byombe byo gwakana byokwenda wakana chiombe wajumuligereria sebambia barobra batabiri gotore no muwakili ase studio astogendete kuligereria andamono kilia tebekananga ngairiba gali omwana umumurarire asense ya Kenya na namono asense yegendete kuminyoka mono na ruchumura iyo mukuru bwense ya Kenya ubona ulinyagusira Mwai Kibaki nero chitekoleta mangana ya bana baswati konyorano na maremu ni lichiko of course likama chakoteba ngana bakonyora chitaito didi abana baito banyorire rera baswati gusi kwatiru bale n'abasacha kintu kyale gotebekana ng'abana abuna barabu n'abana nande nabere igo n'abana baminto gekara mukina sobwamo ntubono watebiri chinga kichinde tuwalenge relationship bwa mate nabera toke nalenge gokora gasi lakini nje nabwo atense menene yobwaga chiburi bono tutige chigasi chiro official chikoleta chibesa abasacha ntubeke bina na intu twengere libo likotini kabisa ngana nje nga custody konya ni nda maete nabo kubeke kina kotini lakini kibuati ama chikali ara sekatiba Innocent no mnyoka bono gakotini nga kwete tolini we bire backup ya constitution eri chiko ine iri ugiwokoraki uwaka amangana buna bono gwakwanire ya marema abasubati gwaterwa ke gusinkero kuru kareke gusi mwana mwese getagatirwe ndukeke olemo tagatirwe lakini ono chapa subati berwanereire mbaka yaikire bono baka sabagwate bagwaterwa nonye na mali ekiro mugaga bwe nyumba asirire ekira ko bagwa mwana musubati takairwa asengencho nguchiare kunyomwa asegete nali asa uchi kunyomwa mugako ena koreke na ateire na ateire ndukeke obure bono Innocent my sister atirwa agenda nyuo muna Innocent naende bado nae no ateire yingo megire sense twararire bisa kubindi bigwatire bachakire ko gwatira totebe buna konyora bumeru tukwane kwatira barabana bana bamura kwanyora bana n'abasacha mbare bakanganye tubakanda meru rende so mukungu bachikomenyora iratoka se itumbo iyo biya musubati bateru adia turujigara kokogenda so musubati reji ko bembo chado sana babwene tingenyorora kero gitwanjirane naro kokogenda wono so musubati ngocha kuri kurukwa marieta gite ataiyo nonye tuikara sasa basacha bandokoreki nonye nekinywe gwisikire tuko ogotebu tuko igora tukwa nase ngencho ogotebu ngaye obekire kwaza gendo ragacha mwao
otoroki mwaonga yoti ko menya bu musubati omakuona busuwa basa basacha so we need also no nyani ntwa basacha abanyane tuchenche ebirengere basubati tumanyanga onyamari gakari muinari na botoko genda to yasange na bona na ndabo to chenchi birengere bitu lakini rinde ke mira kirie usikiria nke yani lakini ate ngomusigo uri mu mwana umumura yani etakirenga ebamanyete ngo mwana umumura ne rogora eba bagusie batanga umusacha agusacha umukungo goraki okunga bona umukungo okungire wajiro ono ndi bwate birengere biringa egasi umusacha nogo chiko winda arete igo chinguru chiake tigune chi umusacha chuko winda chi umusacha ko winda chibwene te chiboro ngere no muntu ulingi bwe chinguru ole okale bintu byaye uranyara ko bagakoraga kibekoreka no moncho murigeri ni go bona semambia bona tugendete gukwanira igoro yengana yo mwana umumuranga kyako nyara ko bagakurendwa ase ebinyoro byeito na namono tunyara ko batokoranga kyako genda busio wakili oletire enkwane nyiga igagoteba nga chinga kichie ikire abasacha na batu wale kiombe kyabo na ande kiombe kigebekwe asoboro sobo koranga amaganio nebintu biri umusacha goso mwana umumura gwetera byanyara ko ba bikorigererwa asenchira yoboikirano muwakiri tutule ase studio nere gakurunga Kevin Yongubo obara ase emambi yabono na nigaro muwakili bwa high court ya mu advocate we high court indoche bali bana gutuma message go chagaiga semambi yabono. Hello Innocent, I'm Janet writing from Kisii town na morolire namanyete lichi kulibateba omanyego se no maeta mangana Law Society of Kenya igoro ya abana bamuranga kibakorendo yo narolire message yeyo ayande narolire muna kwa yabikire Janet asenjire yibateba nga nige kwamba korolekana umuri itoko genda tipulipuru gibateba nga na manyete lichi kulia Law Society of Kenya na roli gentako boli sema biabona bono Mr Kevin ekero kuligereria ase tolega steps chirito kobeka togenda bosio tuligereria twachire bosio torenga kitoko nyara ko batoko genda tuikire se level turakore bintu bibwenere burungi level ino tori bati abone tutataiti koimuka okay etole chitoro intuna abana bamurantu kaitubuke tumanyanga ki chi step toko enda nechi na ende na kina hota irenga chi step wichi na toko chieta lakini imeyelichi imeyelichi kuna endele chibe ku imeyelichi so that no nekiro gote na goet ukwana na wetetea ngono bwate backup yente yelichi okay mwanchu muligel na ya sole skabu asito ikaransete mwachakira goteba ngayo mwana umumuru yo bamura na intu tuligeretinga aya omige irunse china chichia chakira wakoru chigo fefa abana abangi bali ese bigambiro bona iga wakili kuna watebe kinagyo kuna gose konyoranga musacho bwateraniwe na ko betelio mwana wakoru bwanchani gose no nyetebe nga otibongire ige konyora lichi kuliko babera bakonsana abande okonyora no nyumba betani no mungi noya kera betanire nyumwana munyarukore nkororo ucho watirwa nga mungi no chote berega erega na iga threshold yebi na bire abantu abange of course batebechera na besi bete bali innocent na batali innocent abo konyora lirie kina kiali ko bekubosialia kwanyora nkili ko tegeruya chinga gichinyinge twara basacha bako barast asi chinsemo chichigasi lakini kwanyora umuswati ogenda bosio abono the next frontier onye tutaite gochaka gwa address umwana umumuranga kyako nyara ko bagakotegerero bali mo go implement gekare ni mwata muri cross machi ekera muri sekyombe kino kya Law Society of Kenya umwana uyo mumura kina kya very presented yali abajaji beyaliganira boronge bono kotaka kumanya boronge kabisa bagendense eko aralirie umuntu ali gwikalia orokia maliga urutirume nekina hotelinga umwana umura na chandikite sana nane yugo tabanga umwana umwe sikoti bongeru nane umwana umurango tibongo ali musenti lakini ile bano batali go baje beka aba that serious eko ba serious ikiro umwana umusubati akoriki ati bongeru
ntubwate cases cia sodomy nko iwore nyarebe ngo sodomy ciale ngo mwana mura lakini hiki ntikiko iunga gya kule natural death natural death asiki lichiko ndio yigotete omwana oyo mumu omumura lakini hata ngekira bange ba ukiruku igwa bange bakwana na sexual assault ime yabe bakorengerenga nasima no mwana musubati gwe umwana musubati yes okay biya kimo mwanchu mulili nabona nabatebe birengeli bino ningendete kubiroraga iga abanke nindoche birengeli bino moteba yateba bochoke korwa chinsemo cha itumbe agateba abatuleti oya ukwane igoro y'abatuleti konyora kibese na nemono ase narorire mambia bono banyariko bakorwa ebirengereri byabase bande bale ndoche bagwaka chisimi gaiga tatenda manya nganinki kelia agatebese mambia bono Alonso kwa TV hello kamati mbiyore ngaki kamati kwara bolire ngaki ogendrete mbiyande na network yegonchanda ono nalinkali kwegerera umumura mumwamwirete bono gwakirio kanire ngo mumura nyore libaga umumura na bera nyore libaga lakini abamura nigo beyangete igo tutata etikwe ancha mwe ancheti esababu omwana na bakolebiwa bali gosiboka tebenga na sarekire obosoku no bwaji gegero bogima no bwaye bwasaligwe tigabasoka bakure egera bakonywe obogima no bwabo namaene naende otoye tiguo maete nabo monta ko enda bo goligwe getambo kero monto matanga ya itika toira nibo tigesona gesona kere kieke giato chandi inulenda bangi na mukare goja mwatoroserie kina mwateba ngana atoka ginko koraiga mwarira mwitita tuabe kubosyo noni nikinguru kyabaeraire kai wana lende mwaira bangi na magikumu amange barire biribiri nekiara lene nyanya ntobu wana abo mabwabeire monotonous ninje ngoli gyonte bichiyara lene chibiribiri echiga kichiabeire pia mono ndi kama tunonde asante sana oyago kuona gorwe samba igweta gateba na itu twebegete bu okwanire bya nekiko igura tebire nga aba mwana umura to soke to kure naende ntobwa gukwana kirikire kitu chandite okay ito soke kabisa tukure tukwane bagateba nga onye ngwa bwato bwoba ranga nga yolero if you weren't afraid where will you be today exactly igo tuchake gutwara bare mutosoke koigure nga mwana umuranero kare koba gakoira na magega twarigereire ase inchira togenda tekogenda insachinde gekorukeri yitu nendo twakinetiwe kiyo koba abantu barenge nga musacha iga are conservative etu abetererigwe binte binde ase kimachiko gokorekana misachinda kiyo konyana ne muchando wibirenge lyo chire igoro tutara adjust na bera toke toroje nge space yeito teyo onyore nindu tutara igore birenge libyeito kumanyanga chi avenue nchiro tali birenge tutara igora nindi tutara itu face reality bunere buno mwana umumura egero go face reality buna nekere gendo kire ibone minute na bogo tene no gore okwane buna mangana gore taki ale that's why bono go ikiro konyora omwana umura agwikaranza tuokira no nyeno gukwana kulia takiri gukwana okoraki otegerera na iko guru yu atebirenga amachukumu bono twayasugumira aso mwana muswati na inde bona mwana umura nowadays tuoboira amachukumu okay tuoboira amachukumu abange bakotanga ntingo nyoma because ngo chinde kwa kana chiombe tingo nyoma because ngo chakande go take responsibility omusubati nyumba tingo nyoma asenge njongo chakande go twara bono relatives kuru insama yo musubati na nini kusabwa na nini bono mwana umura twachakire kuobo responsibilities tua avoire pi na responsibilities toko twa yoboira asenge ncho omwana oyo musubati okoreta awo chonjo ko bekerecha because ago chaka maete ngabono inche bona intine responsibility yo
God. Okay. Agocha kama itenga bono nje ngocha. Iminge gukirege. Kirege. Yani ta gocha ngamo beke birengereryamo mumanye buna mukwagacha. Mukwagacha. Bagotebanga ebese y'omusacha ni yaitu. Lakini yabo ni yabo. Doche bakare gotebanga byombe mbiroro by'abasacha bigendete kurigereria amangana y'abasacha na nemono ngaki bakonyara ko babakomenya ase binyoro. Twarucherimo kera murayo mukuru w'inse ya Amerika chitegaiga. Atebetenga nama mochama nene sana aso musacha obateba ng'omwana umusunyaruka tabasa konyora liba gagenda ase skuru asome. Agateba obuno kwamba korekana n'obuliri. Na bono iga ingakikire nero musacha. Ere abwenete koy guliba gategererwe ekera kulira. Abuse nerere kuri wese chinga. Musacha okonyora akurikiru chi message chinyinge sana. Naturally maybe musacha of course imbaroro batari konyara gukira. Konyora umungino muramire goso muswati umuramire nero iraniri. Kwanyora chinga gichinyingo musacha uramire chi message yamenyerete chire chisi ngako nagurikerunga na eno musacha utali. Ase illegal framework nere liera orase abuse bine. Konyora umungino na ukobekera chi message chire destructive kerenga ki abande bakogenda online kwanyora kurumambi abo gutagi ukubeka buri gwasoma somero kwarocha paka bakalete forum bali kuruka basacha chi deadbeat deadbeat fathers entubwate chie bitengo bitatu entubwate cyber crime aya number 2 bone ye chi message yechu buna ebono musubate bakagukurikira naboko muira sekegambiro kulingana n'iki message yagataki akobekerete kwali ibono tokoyoroka nga misuse of electronic devices kwali number 2 nabo bado naendo kumuira sekegambiro kulingana na damage area akore umaete message bune no jikota mental torture mental torture nene sana igobona kulingana na inde mbalo maeta konyora bakuba chisoma bakira batanga kingo chukukwana ngosekera rundenga ngakyukora muno musuba no musubati anda bange bakira batanga tikatundemereria soko lende family nkuigura abande batanga indega igase ginjo yabana abasaja bali sejinyomeze nje lieta bali ndete izikali ndizaleka nga osinyuro bakoraki ko tenenie family ono gwanyora akire tutu oanda go mental torture ocha ka depression gwanyora abange besungire banyore chisumu ago chandikere gwiko monyene segijo tata etu open up akwane igo izaita mu mwana umura aye igoro bongo aisibuke akwane so that twamanya buna tokoraki tokogenda busi na inde tokonyane Chumuligereri migwete wakili bunagenda tegoteba ase akare goteba nga wakili Kevin Obara agateba nga mwana mumura chinga kichikire okoigora naye into iguru open the mic naye igurire space yago kwana otebe kiri ugwetera tiakogenda asa abantu kwa maboteba buna mwarora kusegwa buri gwateba nga sawa muchando toyo mata basacha mbana ritekera ko buri gwegento oteba nga okay yadanga ina bayo naberego kwanyora nsa chinde tatagete kororeka nga nabwa to muchando bwe kongereria kwanyora chinga kichindo chire bosio bwe kongereria kiri wakire nsonyorero muchando mane chetri chitakemero ngebere na ibere maiga yichinsa satese mambia bono na una nagotebi ni gotulina wakili tigabono to kwa eliba goru ibirengel bya mweli guchia somuligeli because twarakunira asinini mwana mumuranga kia korekana ngakie chikobage korekana asichi amate ngakia kunyara kobaga gukiniwa keraro moke bintu kiri umwana mumuraganire muswati yagatebekana naganiri ritangania rendwe kurwa sabantu barabase komochererankira liya kabere kwanyora natakira nyore ebintu biko bitamba byobocheno mwana mumurere ngakitunyara kabatukumumbeka egera ache gukina kigene tekali n'echinguru buno wateba nganta getokino igene ngano umwana umunyaruka bwikirano no mwomo no mumuranga kiere bintu kibiyara abikirubone igera nyale kubaga ukina bona abatuara kine chinde ruchia somoiri tigango torolenga gitugo diri go situation ye yachire bosi yake abona togukine balese bitamba bagusie bahota banga umutuko yokumba
keroromoke ikiroromoke intuna abaibuli abaibuli bona kukwanira omwana omumura bona abaibuli nobwata omwana omumura mwawo nayo takero omworoki uno omwana omumura takero kukaraki okina naye mworoki through example okomworoki nga omusacha nabatakero gukira iga uchandika na nini nera bacho gukina kamanyete ngaki naroche tata nera gakoraki kago koraiga na iga okay tigana ndara kuna chake ndara iguyo nkiago teba hello nsoko bwakire nsoko bwakire mungaro kwa magwadiriba mungare ngajoga ndrete ya bwakire kwani mugeni yabo na mukwaniri mugeni kwa kwadi biya mono omugeni mbya mugwamba lakini omanyi de bibia vile biebi tokandra ono ayo ngora ari daranga no to ko sino ni ja me ya basake atule tule je bindire bingi bya korgale Kenya igura ya ba to kunilirwa ko nyoro monta go be kerwa mangana tu ojigo chungu sana roji gente ka matiriba umonda be kiri ndo churi mwana uyu pakanji kuriringa nyona ngabono ekara chikubwatia mangana iro ko jinga polisi aringa nyona ngata riya ikari polisi ko ngwa twakora ayo tuko jiaria yabono musalia obegire igo basaja tole too late kurwanirana ngwa no musalia tukudiri ko jiaria kara twadi ko bwati ende kito kubori orsi ngakibono okanyo bado mwangi tukatoka kitari tukanga mwana uyu mu tani abikire to muntu tata anu musaje umugima mato mugino ila bayi mugire tuye tambokero akina ara ko teba ngachiro ya chinyinge chiko bati unaendo iso kugiro ya chinyinge Kenya karo cyane orire kina kyo muswati ebare buango sana njege ndeki na yongo kwani gendo ndo kitari ngo kwani gendo ndaro yara oma tenye kita ke yumwana okay yo ni jiro ya jio kanjiro je dia to kaina oma tenye nje karo ngunya kugwana abu ngurikire ngafiki chebinto ebabo ja wande titingo ka goso no uri mako gwana akini jiro ya jiji na ndo jiko no jiro ya to kiri ya gwana duari ma ga seti oro na ngurikire ya to bakari swahili ngurikire ko de ga seti aria jiro ya jikaji agore kirina ndo kwa mwire kina muna no wate kina eto ni kiriji bese ko be gasi ko ngu wakana ya be gasi ko ngu koire nilia ngeli ya okwabua on kwa musangia gore tera mangana mange na etetiga ngaitega usangi no ne utari ko kwati ni kimbu ya mari tukuri ya biya mano ebi ero ya jojo ba straight aya wakiri kwigure ura bagate biguga je omwana uyu mumura ebi nabono maite burden ye kale simule nakware bataba bajumbe omwana mumura go process kubwango buno muntu bekire expressway uchiali na mwiguru buna kwanire but ndete ngote ndeka mo innocent inje buno mugakiri nimbwate a mandate yo go defend a client kiane ai buno mwana mumura turacha go seek my legal what services omwana omwise kochire ngakingokora ndetante bale bagocha lakini kwa magonyole church sheet elia tete kororekane kong kabisa ebono ogire wachire it's my mandate bono gotenararia kotini bati bono majoiti bali bagocha na bana basuba abasubati lakini ate babono mwana umura so ka ukokoreki okwane oli teba nga muchando yo uri kana iga okay abuna boto baraki togusuka ni moto okay lakini bono wayo mwana umuro okirete ochande kitai buika chikobo muchando ngaga kino sendingo manyanga nga mwana uri umura na chande kitonya takukwa okay twali kuru birengeli byo mweli ndo chichialire bono no na abachiko na komesa ga iganto kubugulia kwana lakini ale goteba intu bono omwana umura tigatomoro kinjira gukina na ndi tumoroki with example intu buna abaibuli abasacha tuboroki ngumwana umura natakirwo kina igana na iga number 2 intu buna abasacha tutageto goreki tubikana yamo toro sirichiko kulingana na entities chibekire in place ntubugata babunga abange sana bunge
na batakire na barobono batene no mwana umura bara osirichiko dio gotetea so mwana umura goraki akunyanyaswa. Okay. Yes. Okay, mbiye mono mwanchu mulili gwikira abutu ikira mwali wo murubili bwe nsoko bwakire gotwaringe na wakil Kevin ubu Ngubo. Mwanchu mulili estwanyara ko batokwana nerese mambi abono kwigure libaga nibibao biri bikorekana ase ogukinia abana bamura nane mono togote bambiya mono kubwatekana n'ekikosi kilgions twabwatira nese mambiya bono twanyara kabato korangu murubili yo oikira asembeo kwene John kebatimbiya mono Rosemary mbiya mono Diana Binde mutwalenge nere mbiya mono nyasaye na gokonya naboigo chweya iteba twalenge nere sese mu gazeti tokene lingambiya mono tumbira neli tukulia Jumatatu tokole nsoko bwakire na lero buna twale gukwana mwana mumuraga ko gatara njera tara kule no bolemu kwana liogiri yago nabo likonyara kaba ligosoka na koigwewa biya mono. Nensoko TV uboroso bw'umugusi ero tokuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemenya sai ekatonie chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia abantu ba nyasaye okonene awotebanga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa ataku kirali tukwe Jumamosi chinsa isano na mwishamu baso gweka chinsa isano na ibere ichamu baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase sese yasi burenya role kumetinga wa ime Yensoko TV uchi gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba ditwa chikoro muruibe bara mlengwa chokanie Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi umurubuli kubwatia nabukulirirwa na kila muntu